faatasi pea Iesu ma oe. Tausi ia te oe lau pele, ia faatonu pea lou ala. Ia faatasi pea Iesu ma oe, e tumau, e tumau, e tumau le faamoemoe. Ia Iesu, ia Iesu. Ta te toe feiloai ai. Ia faatasi pea Iesu ma oe, Ia i ai lou agaga, Ia tumau i lona alofa. Ia faatasi pea Iesu ma oe, e tumau, e tumau, e tumau, tumau, e tumau le faamoemoe, faamoemoe. Ia Iesu, ia Iesu, Iesu. Ta te toe feiloai ai. Ia faatasi pea Iesu ma oe, tausi ia te oe lau pele, Ia faatonu pea lou ala. Ia faatasi pea Iesu ma oe, e tumau, e tumau, e tumau le faamoemoe, faamoemoe. Ia Iesu, ia Iesu, Ta te toe feiloai ai. Foi ia Asisionaga. Ou te muai faatalofa ma faafetai atu i le paia lasilasi o lo tatou aiga. E ua paia i aiga e lua, aemaise foi le tatou Ekalesia. Ae faapea foi i paola gagafa, auo ma e masani. Tusolani. E uti ai ngā pogisa, ia, e le wai ia ai whailani koe ma salama la mapu ia ina. La koe te vanga mai whare ia sa ia. Ia, ko ia ia le so. Tagata nei ko ia maualuga aua le afio o le tatou Alii Iesu Keriso lona nofoaga. Ia, momoli ai le agaga faafetai ala i le tautaiga mai ala i lana puipuiga aemaise foi o lona alofa fusia i tatou. Ia, o i tama i fanau, faapea foi ia o se tuagane tuafafitu, aemaise o paia i aiga. Ia, aumaia se o tatou faaaloalo atu i le tatou Alii, tuuina atu ia te ia se viiga. Le a se auaunaga, ia a o se tautua. Ia faapena foi se galuega sa fai i lona faga aua le Atua ma lona finagalo. A se valaauina foi sa auaunaga galue ai, faatamā, faataitai i ituaiga o le Ekalesia. Ia ua lava ia mea, tapena ai le soifua ma le ola, aua le Malo ma le folafolaina e le tatou Alii, soifua ma ola ai. A maea le taimi o le tatou sauniga, ia ona tuuina atu ai lea i le feagaiga ia Tavita, o le uso, ia o se feagaiga foi ia i le aiga, ia o lo o galue ia e atunuu e mamao. Tatou tatalo le mana o le Agaga Paia ina ia alofa mai ma afio mai e mafutaina pea mai i tatou aua le filemu o loto e mafatia. Ia e faapea foi le liua o tatou faanoanoaga i le fiafia i le olaga mausali ua faasinogia i ai i tatou e lo tatou Alii. I le Suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Agaga Paia e afio mai e faatuloto o tutu ai le aso. Auina mai lou Agaga i tafaoina matou, faafofoga le uma le Agaga. Le Atua e auina loto o auauna malamalama le Agaga Paia. E alofa mai ia te matou. Poto mai le Agaga Agaga, mafiafia fesoasoani mai. Amene. Tatou vii se viiga o le Atua. Ia, sauni mai le susuga i le feagaiga ia Tavita. Ia, o taitaiga, ia, o le afiafi faaleaiga, ia, aua, ia, talosaga aemaise foi o molioliga, ia, o le vale alofa, aua le soifua auauna ma le soifua mafuta, ia, o le uso o le tamālii. E le toe faasilia se faamatalaga a le auaunaga vaivai, la ua faafeiloai outou i le Afioga i le Tiakono. Ia, faasologa o le tatou polokalame, ia o le talitonu lenei o tatou faaaloaloga e ala i faiteu, lo outou valevale alofa, ia aua le fetalaiga ia Taua. Ma lou faaaloalo e valaau atu i latou uma lava o le a saunia latou faiteu po o valevale alofa aua le fetalaiga ia Taua, ia o lo outou taimi lenei ma lou faaaloalo lava. Faafetai. Pei o le avanoa taua lenei ua tuuina atu mo le tatou aiga galua, aemaise foi ia totonu o le Ekalesia afai e i ai ni a outou faaaloalo, ia ni a outou teu fugalaau, ia o se avanoa taua lea mo outou. Faafetai i lo outou fai uso, faafetai foi i le fai aiga lelei. Ia afai ua maea le tatou faaaloaloga, ia ou te manatu o le a tuuina atu faapitoa le avanoa lenei ia Afioga Tevaga, ia o le tatou avanoa lenei, ia mo le faatolediga o le tatou aofia. E manatu o le tatou afiafi ia e i ai se tuuga faaauau lea o le galuega a le Aiga Sa Levi. Ia, ona o lenei le itu, e le tuusaunoaina o le tatou mafutaga i lenei afiafi. O le Ekalesia lenei a le loto, e i ai le malumalu lenei. Ona manatu lea o Malaeola ma Gafoaga lenei. Ia, e ao la ona fai sa matou tala e faafeiloai ai le paia ma le maualuga o lea ua faiva ese le pepe o le tatou afiafi. E muamua ona faafeiloai ma ofo alofa atu i le paia o le au ositaulaga. E lea foi maua o lea afio mai le tama faaleagaga le afioga ia Patele faapea foi le vasega o Tiakono. O lea foi ua susu atu le susuga i faafeagaiga o O Kauā po o Vaailalo, e i ai lona uso matua e malaga mai Ausetalia, o le susuga foi lea i le faafeagaiga o le Ekalesia Aso Fitu. O lea foi susu atu isi ona uso a faafeagaiga o le latou foi lea Ekalesia. Afai la o le malaga a Vaailalo po o Kauā o le malaga e alu e le toe foi mai, ia o le agaga la lea o lea ua maea ona feiloai ia susuga i faafeagaiga ma fetuutuunai le latou polokalame, ia o ata na o lenei afiafi o le a faifai mai faatasi le susuga i le tiakono pito i matua lea o le tatou puleaga o le susuga ia Faleima. Ia faapea foi la ma le fesoasoani pito i laitiiti lava lea o le tatou puleaga o le susuga ia Tusa. Ia o laua la ia, o lea la faapena ona fai ma sui o le tatou lea Ekalesia Katoliko, vaeatu le afio mai o le afioga ia Patele. A o le isi tele o le o saunoa le afioga, o le a lafo lea i le susuga ia Tavita ma lea foi itu o le tatou Ekalesia. Ae avea lenei itula matou te faafeiloai atu ai i le paia lasilasi ua mafai ona tatou aiga fesilafai i le malumalu paia o le Alii, vaeatu le afio faalilo o Iesu i lona Ekalesia. Afio mai le Afioga ia Patele faapea foi susuga i Tiakono ma faafeagaiga taulaga. Ia, i lea fatafaitaulaga ma lea fatafaitaulaga, e le gata foi o le afioaga aua le paia o Salesaega. Ia, paia lava lea aua Palauli ma Faletoi, afio ai Saega ma lo latou aiga Salesaega, e faapea foi Auilau susu ai Alofuatino. Ia, aua o tea foi susu ai Puitea o le na tofia papa. Ia, mamalu o lea e alaalatai mai a Tupai i fale ma le afu o le Alataua. O lea la e taotolua le seuga i lenei afiafi. Leaga e lua aiga o le tagata, o le tama ma le tina. O lea foi e afio mai le paia o le aiga Faalagilagi aua ia Satuala. Afio mai Tuala ma Sala ma le Maopu ma Satuala, ia, tulaga o aiga ma aiga. Ia, mamalu ia Tevaga ma Vaifale ma lenei foi itu o le tatou, o tatou uma o le aiga. O lea foi e matau atu, ia lea foi e faatasi mai foi le Peresetene Lagolago po o le Sui Peresetene foi o Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ia, o le paia foi lea o le Malo. Ia, ona manatu lea, o le paia o le Ekalesia, le loto, ia, i lau Afioga i le Taitaifono ma le Laulau, faapea foi tulaga tofi, ia, o lea foi e afifio ai Suafa i le Ekalesia faapea foi maave faalotu. Ia, avea foi lenei laolao lelei ua tatou feiloai ai. Ua outou silasila mai, aua e seasea lo outou silasila ma vaavaai i tagata. O lenei nofoaga, ia, o le nofoaga o le tatalo. Ioe, pei foi o le mea la e tulai mai uta i le foi itu. Ia, o le matou fautuaga, o le taimi o le tatou anapogi ma tatalo. Ioe, o a foi fita, o a faigata ua i ai lenei vaitaimi, aua ou te fautua le taimi lenei, o le tatou faigamalaga e le o se taimi faigofie. Ua faapena ona fetaiai tatou ma faanoanoaga ma luitau o le soifuaga, ae tuu te iloa lau tala malie e fai atu, e leai se mea e faigata i le Alii. Toaga tatalo. Masalo o taeao po o talaga taeao e sau ai le agelu. Sau le agelu e aumai le tala e lua lava tala fiafia. O le tala tou te fiafia ai ma le tala ou te fai atu ai, amata mai lava i le tiakono o le Aualesi ma e uma o Suafa ma Uta, talaga taeao tou ese loa. E le tou te soli le poloaiga a le Faamasinoga. Ia, a o lau fautuaga, toaga tatalo faataitai mai ia te au, e eseese tatalo. E i ai le mea o le tatalo e alu atu taunuu lelei, pei o au. A o tatalo la a outou lea i le loto, masalo e fa tausaga, ia ona faapena loa lea ona taunuu. Ia, o le matou lea tulai atu, leaga o lea ua saunoa atu le fesoasoani ou te sau e fai atu se upu, ma ou te manatu, leai o tu ia ma aga e tatou te masani ai. Ona o tatou o Samoa, ia, e le mafai lava ona laloa. E mulimuli tatalo le aufailotu, ia, ae ao ona tu atu le tagata o le aiga e faafeiloai ma faatalofa ma i lo outou paia ma lo outou mamalu, ona e le tuusaunoa lenei afiafi. O lo outou talaau mai ma lo outou afio mai, e tasi lava le auga e faavae mea uma, o lo outou alolofa i le tama ia foi ia Taua po o Vaailalo. I lenei la afiafi, ia, o lea o le a lafo atu i le ia o le aufaigaluega totofi a le Atua, ia, mo le latou galuega. Ia, ae le i faia le tou galuega, e le mafai ona fai le tou galuega ae ou te le i faamanuia atu ia outou. O le mea lea, ia outou manuia outou mama, manuia le tatou Sātia. Tatou se viiga o le Atua, ale tau. Thank. Le auauna lenei e ulufale mai ai i le fiafia o lou Alii. O le ala lea matou te viia ma faaneeneina i tea lou lava suafa paia. Aua pe matou te iloa ai, matou te iloa lava i le faatuatua ia te oe. Ae pe matou te le iloa foi, e matou te talitonu lava i lo matou faatuatua. Aua na e fetalai ma e aoaoina ia i matou o Afioga Paia. O le taiala o le sulu i o matou ala uma. Matou te iloa ai ia mea pei ona e fetalai mai, matou te ola ai. O matou viia lau afio silisili ese. Aua o oe le pule i lo matou ola. A o oe foi o le manumalo i le tuumamau ma le oti. O le faasililiaina lea o lo matou ola i lenei lalolagi, na e faia, na e faailoa, ma e aumaia ia i matou lea taiala. Matou te iloa ai o le amataga o lo matou ola, e iu ia te oe mea uma lava. Ia o matou faafetai Tama i le soifua ma le ola o lau auauna ia Tauala, na e totofi, na e faasinumiaina se feau a o se galuega, a o se tiute ma le faiva sa faatinoina e aiga le fanau. Tausi aiga. Ia e faapea foi tapenaga e ala i lona tofiga faale-itumalo, o le tautua lava lea i le Malo o Samoa i Sisifo. Ae a se auaunaga i lau Ekalesia? O ituaiga eseese o lau Ekalesia sa auauna ma galue faamaoni ai. Le Alii e, o ia mea uma matou te lalafo atu ia te oe, o oe o le agalelei ma le tumu atoatoa o mea tauia ai o matou tiute ma auauna. Ia, o matou tatalo faafetai lea ia te oe e ala i lau tapenaga sa faalogo, na mulimuli, sa usitai foi i lou lava fetalaiga. Ia, aemaise o lau upu, a o taleni ma agavaa na e foiina ia te ia. Sa ola ma fai lea ma taulaga ia te oe, o le soifua ma le ola o foiina atu. Ia, na matou tatalo, ia foi atu ia ia te oe le viiga, ia e ala i lona soifua. Ia o se se ma sala lea i ua e silafia, e atoatoa ai i matou, ae lelei mafai ona i ai le sasi i le ola ma le soifua. E i ai lava mea ia e le talafeagai, a o silasila mai o lau afio, se tu a o se aga, se upu i se faamatalaga, a o mea i le loto e afua ai ona le atoatoa le tapenaga. Le Alii ua na oe silafia mea uma lava, o la matou tatalo, tafitafi ia mea uma, e ala i le faigamalaga a le uso nei, ae mapu atu i ou aao le agaga fiafia ma le filemu. Ia le matou tatalo, le tinā ma le fanau o te faavauvau, faamaise, faamafanafanaina e lau afio lo outou magaga, tapena ai i taeao. Ia a o le faatuatua ua e faasinuia ai matou o lo o ola pea, ia ina ia mafai ona matou ola mo oe, e faaatoatoa ma faatuputeleina ai lo matou fiafia i le loto ma le agaga, e ala i le malie i le tausiga ma le ola mafuta ma le Tama. Ia le matou tatalo, ia alofagia foi ou aiga, ia aemaise o lana Ekalesia, ia a o le itumalo ma auaunaga eseese sa soifua ma ola ma fiafia ai, ia agalelei lau afio. Latou tapuaiga e ala i le faigamalaga a le uso ia Tauana, ia mapu atu i ou aao lana faigamalaga. Ia o le matou tatalo lea ma le matou olega lea Alii, ala atu ia te oe le matou. Amene. O le folafolaga ma le tusi o Failauga, lona mataupu e 9. Folafola mai le fuaiupu muamua e faaauau i le 6. O le matua, e sili le uli ua ola, nai lou lelei o le mafi. Na ou manatunatu lava i lou loto i nā mea uma. Na ou matua suesue foi i nā mea uma. Ua i le aao o le Atua o e amiotonu ma e popoto, atoa ma a latou galuega. E le iloa foi e tagata le alofa po o le ita i mea uma i o latou luma. E tutusa ona oo i mea uma i tagata uma. E tasi lava le mea e oo i e ua amiotonu ma le ua amioleaga, i le ua lelei, ma le ua mamā, ma le ua le mamā. O le na te faia le taulaga, ma le na te faia le taulaga. E pei ona oo i le tagata amio lelei, e faapea foi ona oo i le tagata agasala. E pei ona oo i le na tautō, e faapea foi ona oo i le ua mata'u i le tautō. Ua i ai lenei mea leaga i mea uma, faia i lalo o le la. E oo lava i mea e tasi i tagata uma. Ua tumu foi loto o tagata i le leaga. Ua i ai foi le valea i o latou loto i o latou olaga nei. Mulimuli ane, ua latou o atu i e ua oti, auā o le faatasi i e ua ola uma. Ua ia te ia le faamoemoe, auā e sili ona lelei o le uli ua ola i le leone ua mate. Auā o e ua ola, ua latou iloa e oti i latou, a o e ua oti, latou te le iloa se mea. Ua lelei foi, se toe totogi ia te i latou, auā ua faagalogaloina i latou. Lo latou alofa foi, ma lo latou ita, ma lo latou matau'a, ua mavae lava ia. Ua le toe aiā i latou e faavavau i mea uma, ua faia i lalo o le la. O le upu a le Alii. Le Atua e faafetai. Lua folafolaga talalelei na tusia e Luka i lona mataupu 16. Folafola le fuaiupu e 15 e faaauau i le 31. O le matua, o outou ua faafia amiotonu outou i luma o tagata, a ua silafia e le Atua outou loto, auā le mea e sili i le tagata e inusia lea i luma o le Atua. O le fetalai atu lea o ia ia te i latou, o outou ua faafia amiotonu outou i luma o tagata, a ua silafia e le Atua outou loto, auā o le mea e sili ona lelei i tagata e inusia lea i luma o le Atua. O le Tulafono ma le au perofeta na oo lava iā Ioane. Talu ia ona pō, ua folafola le talalelei o le Malo o le Atua. Ua taufāoa foi e tagata uma. E mavae gofie atu le lagi ma le lalolagi, ae le iu vale sina mataitusi e tasi o le Tulafono. O se faatea i lana ava, ae faia ava i se tasi, o le mulilua lea. O se faia ava i le ua faatea e lana tane, o le mulilua foi lea. O le tasi tagata mauoa ua ofu i le ofu pauli ma le ie vavae. Ua tali leleia lava ia i aso uma. A o le tasi tagata mativa, foi e mua iā Lasalo, ua taatia i lona faitotoa ua lilo i le papala. Ua manao tele ia i ai i mea na pauu ifo i le laoai a le mauoa, a ua omai uli ua etoeto ona papala. Ua oo foi ina oti o le tagata mativa, ona avea lea o ia ma agelu i le fatafata o Aperahama. Ua oti foi le mauoa ma ua tanu. Ua i Seoli ua faataugaina. Ona tepa ae lea o ia ona iloa mamao atu iā Aperaamu ma Lasalo i lona fatafata. Ua alaga atu foi o ia ua fai atu, Lo'u tamā e Aperaamu, ia e alofa mai iā te a'u. Ma ia e auina mai Lasalo, na te fufui le tumutumu o lona tamatamailima i se vai, e faamalulu a'i lo'u nei laulaufaiva. Auā ua ou puapuagā i le mumu o le afi nei. Ona fai ane lea o Aperaamu, Lo'u atalii e, ia e manatu, na e maua au mea lelei i lou olaga, na maua foi e Lasalo mea leaga. O lenei, ua faaolioliina o ia, a ua puapuagaina oe. E le gata i nei mea, a ua tumau le vanu tele i lo tatou va. O le mea lea, e le masao ai o e ua i inei o fio atu iā te outou. E le masao foi o oe i inā iā te i matou nei. Ona fai atu lea o ia, Lo'u tamā e, ou te faatoga atu iā te oe, ina ia e auina atu o ia i lou aiga o lou tamā, auā e toalima ou uso, ina ia molitino atu ia iā te i latou, ne i latou omai foi i lenei mea puapuagā. Ua fai ane Aperaamu iā te ia, Ua iā te i latou Mose ma le au perofeta, ia latou faalogo i ai. A ua faapea atu ia, Lo'u tamā e, Aperaamu, auā afai ae alu atu se tasi o i latou nei e ua oti, e salamo ai i latou. O fai ane o ia iā te ia, Pe afai i latou te lē faalogo iā Mose ma le au perofeta, e ui lava ina tu mai se tasi na e ua oti, latou te lē mafai lava. O le tala lelei a le Alii. Tatou viiga le Atua. Thank. Afai e moni ma faamaoni le viiga e te faapea ifo, Amene. Se i fai sau amene. Faafetai mo le viiga taua lenei afiafi. Ou te tu i lou ava ma lou faaaloalo, o lo o alaala atu ia le aufaigaluega paia a le Atua. Tainane foi le afioga ia Patele o alaala mai tua, ia le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga. E avea ia lou leo i lenei afiafi e avatu le agaga faafetai ona o se avanoa ua ou maua se i fai atu lava sina tala e ala i le mafutaga ma le uso. Ia, atonu e i ai se taimi ia ona outou faafofoga lea i molimau, ae ua manatu se avanoa taua lenei ou te fia faasoa atu ai ia te outou i le upu a le Atua. A, ae ou te le i tautala i le upu a le Atua, o le a punu mai outou alo, o le a ou saunia le tatou tatalo. Lo matou Tama e o i le lagi, na e afio i le lagi ae aumaia le Agaga Paia o le Fesoasoani Sili, e mafai ona e fesoasoani ai i loto mafatia ma e faamafanafana ai i lou nuu. Le agaga o lo o i ai le poto ma le atamai, ina ia mafai ona e faaaupegaina ai o au auauna i taimi faapenei, e mafai ai ona matou tutulai aua le fafagaina o lou nuu, a ia sili ona saunia e lou nuu ma i matou uma i le faamoemoe ua le o toe mamao. Tama e afio mai ai lenei itula o le afiafi e ala i le galuega a lou Agaga Paia, faauu mai le meafaigaluega, ina ia natia le tagata vaivai lava ma le faatauvaa, lauga lau afio i lenei afiafi. Ia viia lou suafa, nei ma aso uma lava e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le, o le tusi na faitauina, le tusi o Failau. Fai mai le faamatalaga a le, a le tusi o Failau mai le afiafi lenei, e tasi lava le mea e oo i tagata uma lava. E tasi lava, pe lelei pe leaga, e oti. Pe i ai sona tofi pe leai sona tofi, e oti. Pe mauoa pe tamaoaiga, e oti. Pe lelei pe leaga, e oti. Pe te fiafia e te fai taulaga pe e te le fai taulaga, e te oti. Tatou te oti uma. Aisea? Roma e 3:23, Auā ua agasala tagata uma lava, ma ua le oo ai le viiga mai le Atua. Le agasala lena tuufaasolo o tatou uluai matua, ua ala ai ona tatou agai pea i le tuugamau i le aso ma le aso. Se aemaise ua E le o sau agasala, e le o sa'u, a o le agasala tuufaasolo mai, lea ua ala ai ona tatou agai pea i le oti, e pu pea le gutu o le tuugamau i aso uma lava, e le mafai ona tatou taofia. Aisea? O le totogi o le agasala tatou agai ai faapea. Ona manatu lea e faautuina se feau o le afiafi lenei, Ia e faatauaina le ola. Faataua le ola. O le a le uiga o le faataua o le ola? A e faatauaina le ola, e te le ola faasamasamanoa. E te ola a vaavaai tulimataka. E te ola finafinau. E te ola saili. E te ola i se olaga lelei. Faatauaina lena o le ola. Aisea? Fai mai le upu a Iesu lava ia, E toeitiiti nai aso e i ai ia te outou le malamalama. Galulue manu o ao ne i oo mai le po, le mafai ona fai se mea. O le ata o le ao o le malamalama, o le ola o Keriso. Faapena le feau a le Atua mo i tatou, ia faataua lou ola, le avanoa lea ou te maua. Aisea? E le mafai ona e toe faia se mea ma ou faia se mea pe a oo mai le oti. Sao pe sese? Amene. Afai e te le i, e te le mafai ona e toe faia se isi gaioiga po se isi tapenaga pe a oo mai le oti. E oo mai loa le oti, fai mai loa le upu a le Tusi Paia, ua faagalogalo mea uma o lou alofa sa e alofa ai, ua e le iloa se mea. Po o le a foi sou alofa i lau fanau ua tuua a e au, e te le o toe lagonaina. Ua faagalogalo e te le o toe aia i mea e faia i lalo o le la. O lona uiga, afai la o lea ua tau mai e le Tusi Paia ia i tatou faataua le ola, e tatau ona faaaoga olo i lona uiga i se isi faaupuga, ia tatau la ona iloa ola. O le tagata iloa ola e iloa alofa. Se o mai la e tau tau o tau au, na e tou te silafia, ou te le tau faamatalaina ona uiga. Ae ou te faamatalaina e au ia o tau a, e i ai fua o le Agaga Paia, Kalatia 5:22. E i ai ia tau a le mea lea o le alofa. E i ai ia tau a le loto maualalo. E i ai le onosai. E sao pe sese lau tala? Tagata e poto e ola. Ua ane, lea na fai atu o le taua o le tagata, a o e soifua ma ola, faaaoga lou ola tatau mo le Atua. Ua matou talatalanoa nei ma nai isi matai o le Ekalesia, ia ua faaali mai lava foi lo latou misi alofa i le toeaina ua toesea. Ia lea alaala mai Salai sau fai atu, ia ua ala latou tumamao. O le taimi, taimi uma, a o soifua taua, o le taimi taua lena. A latalata i ai. I ai isi, ua i ai taimi e toesea ai, ae tu mai oe. Ou te manatua le tala foi lea ia Usia i fai mai i le tusi lea o Isaia mataupu e 9, a mataupu e 6 o lo o i ai le tala lena. Fai mai, ina ua maliu le tupu o Usia, o i ina na faatoa vaai ai e Isaia le nofoalii o le Atua ma le mamalu o le Atua. Fai mai ua na vaaia agelu e ono apaau e ufiufi ai ona mata, e ufiufi ai ona vai, ma apaau e lua e lele ai. Aisea? O i ina e faaali mai ai ia i tatou, e oo ai agelu e le mafai ona vaai i le mamalu faatiakina o le Atua. Ae o se vaaiga lena na vaaia ina ua vaai atu Isaia ina ua maliu le tupu, pei sa fai ma faamalumaluga ia te ia. Se sa pei na punitia ai lana vaai i le Atua. Fai mai ona vaaia loa lea e Isaia le mamalu silisili ese o le Atua. Ou te iloa e faapena le ata ina ua aveesea e le Atua taua. O lea la faatoa mafai ai loa e le aualii ia sa tuutuumau ona latou vaai i le ao o le Atua. Ua fai atu o taua e le o se tagata atamai. O taua e le i avaga. Ae o taua, ou te fai atu au ia e poto. Se aumai sau amene. E poto ma atamai taua. Fai mai le tusi lea o Roma mataupu e, a sorry, a le tusi lea o Salamo lea e 24 ma le fuaiupu e 2. O lo o sisila mai Ieova mai le lagi i le fanau a tagata, na te silafia pe i ai se ua poto. O se la ua poto, fai mai o se saili i le Atua. E le sailia mea o le lalolagi vave mavae. E saili i le Atua. A ou faalogologo a o talatalanoa mai lenei tuafafine i le soifuaga o lenei tagata, o lona ola atoa e sasaa mo le loto, sasaa mo le nuu, mo le itumalo, le aiga. Tagata e poto e ola. Taua lou poto e ola. Se aumai sau amene. A poto e ola, e te poto foi e te oti. Ae a e valea e ola tulou, e te le iloa foi oti. O le taua lena. Na manao lea e silasila i ai i le faamatalaga a le Tusi Paia, fai mai upu a le Afioga a le Atua. I le tusi lena o Failau lea sa ou faamatalaina, fai mai, e sili le leona, a, le, le uli o la e ola, i le leona ua mate. O le leona ua outou silafia le manu saua, o se manu malosi, e leai se tasi e mafai ona faafetaui le leona. E ui lava la i le saua ma le, ma le malosi o le leona, Ae a mate, fai mai, e sili ai le leo, a, le umi la e ola, i le leona ua mate. O le a sona ata faalatalata mai? Po o le a le maualuga o lou tofi la e te tofi ai? Po o le a le tele o le oa ma le tamaoaiga, ae a oti e le i saunia, e sili ai la le uli? Ae sao pe sese? Sili ai le uli, aisea? O le uli la e ola. O lona uiga, a ola le tagata, e i ai lona avanoa e tapena ai. Tatou te salamo ai i le agasala ma fai se isi amataga fou. E sili atu la le tagata le uli o la e ola i le leona ua mate. O le feau lea e momoli mai e le failauga, faataua le ola. O le a tatou agai mai i le tusi o Evagelia lea sa faamatalaina. O le tala masani, fai mai ina ua O le tagata lea o soifua o Lasalo ma le ma le mauoa. O aso uma e ai ai le mauoa i lana laulau, e ai lana steak, mea lelei uma e tausami ai ma taumafa ai ia le mauoa. Ae fai mai le upu a le Tusi Paia, a o momoi mea e paupau atu i lona lalo le laulau, e ao e Lasalo. Peitai, ina ua oo ina ua oti, o le tala lea, e le o se tala o se mea moni, leai. O le tala faafaataoto e manao Iesu e aumai se lesona mo i tatou, o e o soifua ma ola. O le tagata e ola soona fai. O le tagata e ola tuulafoa. A ua manao e aumai le feau a le Atua mo i tatou, ina ia o tatou silafia mai loa, E le tumau e oo uma, lea foi tatou faafofoga i le taeao lenei. Pe mauoa, e oti. Pe mativa, e oti. Leai lava se isi e tumau. Fai mai lona upu o le Tusi Paia, ina ua oti Lasaro, ua alu ua nofo lona, ua nofo i le fatafata o Aperahama, o le tala faapatusa. Oti le, le, le mauoa, fai mai le upu a le Tusi Paia, ua alu atu lona agaga, ua nofo i, i le isi ituvanu i Seoli. Ua vaavaai atu ia Apoliamo i le isi ituvanu, ma ia iloa atu ai le tagata mativa lea o Lasalo, o la e fiafia mai Lasalo. E le o oi, a o ia a leaga i le vevela i le mumu o le afi. A ua manu loa Lasalo, sau, sau se ua talii e, se i fufui lou tamatamailima i se vai, se i aumai se i faamalu ua tali ai lou lalau lau faiva, o le a taleaga ifo i le vevela o lenei afi. Fai mai le tala, Alii, na e maua au mea e tele a o e ola. A o lenei tagata o Lasalo, na o mea lea. Paga lea ua faaolioliina o ia, a ua e malu i tiga. Fai mai loa ma le tala a le tagata lea ua fai atu ia Aporeamo, Aporeamo, afai o lea, Fai mai loa ma le tala a Aporeamo, e le gata i lea, a ua tu lo ta, ua le vanu tele i lo ta O le, o le ata o le vanu lea, e le mafai ona toe sao atu nisi i ina, e le masao mai foi nisi i ina i inei. Tasi lava le avanoa a o ola, o le avanoa e tapena ai le tagata. Sauni e feiloai ma lona matala. E te le toe maua i talaatu o le oti, po o le tuugamā. Seivagana ua e tapena le sauni i le aso lena, fai mai loa ma le tala lea e taua tele. Fai mai loa ma le tala a le tagata lea ia Aporeama, Afai e sau Lasalo e fufui lona tamatamailima ma aumai se i faamalu ai lou laulaufaiva, E a la pe alofa e tuli atu se isi o e ua oti i lalo le lalolagi? E toalima o uso la i ai. Fai ai aualii ia, e aua ne i e toe o mai le ala lea na ou sau ai, ua ou iloa le ala. Amene. Ua ou iloa le sese. Faafofoga le aumana. A o le a se tali na tali ai ia Aperama. Fai mai le tali ia Aperama na ia tali atu ai i le vaeluoa faitauina. Fai mai le tala a le tagata lea Aperama, Aua e te popole, o la e i ai Mose ma le au perofeta i le lalolagi. Ia se i e manatunatu ifo ai i lou loto, o toe i ai se Mose i le lalolagi? O toe i ai se Aperama? Leai. Ua maliliu. Ae fai mai, aua te popole, la i ai Mose ma le au perofeta i le lalolagi. A o i la, o la e tautala, manatua foi le feagaiga tuai, e faaigoa o le tusi o le Penitatuka, mai lava le Kenese seia oo mai i le tusi lea o Teuteronome. Faasolo mai ai tusi o le au perofeta, o le feagaiga tuai, o tusi ia sa faavae ai le le Ekalesia a le Atua. Feagaiga tuai. Tusi o le au perofeta ma tusi o Mose. Le uiga lea o le fetalaiga a le tagata lea o Aperama, aua e te popole, la i ai Mose ma le au perofeta. O lona uiga, afai e faalogo i le upu lea a Mose ma le au perofeta, e ola. Ae pe toe tuli atu lava se agelu i le lagi, i le lalolagi e tau atu se isi feau e ese mai, ae le talia, e le mafai. O le taua lena o le faamanatu mo i tatou, lo tatou aiga i le afiafi lenei, faataua lou ola. O le fesili la, o le a le mea e fai i le taimi lenei pe afai ou te manao e faataua lou ola? Ou te manao e faaaoga lava le tusi lena, Failauga e 9, o le fuaiupu lena e 10 e faapea, O mea uma ua e iloa e faia e ou lima, fai nei, fai i ou malosi. Aisea? Fai mai e leai se poto, e leai se mafaufau i le tuugamau o lo e alu atu i ai. Now, e le o taeao. O le taimi lenei fai mai o mea uma ua e iloa e faia i ou lima, fai nei. E leai se poto, e leai se mafaufau i le tuugamau o lo tatou agai atu i ai. Le aiga o le Atua, ai tu tetele mai tu taulagi, aemaise foi uo ma e masani, ia, tainane foi le aiga faaleagaga o le Alataua, o le feau lena tauvaga o oe. Ia e iloa ola. Ia e iloa ola. Faaaoga tatau le soifua ma le ola. Manatua foi le Mataio le 25. Fai mai Iesu, O outou uma o e ua faamanuia ina e lou Tamā, inā ulufale maia i le fiafia o lou Alii. Ua tau talatalanoa le auvaega lea, ia, e a tatou mea e mafai, lea ua fai mai tatou te ulufale i le ai fai. Fai mai le upu a Iesu, Auā na ou fia ai, e a? Sa outou fafaga ia te au. Sa ou, sa ou fia inu, na outou aumai le vai ou te inu ai. Sa ou le lavava, na outou faaofo ia te au. Sa sauaina au. Sa ou mafatia, sa ou i falepuipui, na outou asiasi mai ia te au. Le tagata e ta, fai mai lea o le tala a, Iesu ou te le iloa, o oe lea na matou fai ai. Fai mai lea o Iesu, ioe, so o se isi a oe aupito itiiti tou te faia i ai se mea, o au lea. Le tagata iloa ola, mai outou le taua i mea lea, aua ne i pai lona tagata, ia tutusa tagata uma ia i tatou. Amene. Leaga e te le iloa se agelu lena ua e tulia, ae galo ia te oe, e le sau faa faaletagata so tatou manuia. O le alofa o le tagata e tatau ona ola, ia iloa soifua ma ola, a ia sili ai e le gata e alofa i lona aiga, alofa i le Atua, alofa i nuu, ae sili ai ona faamaoni i le Atua e ala i lana auaunaga. O se faamalosiau lea mo i tatou le aiga pele o le Atua, faataua lou ola. Aua le ola soona fai, faifai malu ou faiva. Ma ia iloa, e tasi lava le iuga o tatou uma tatou te ola, ae i ai le aso tatou te taooto ai faapenei pe o taua i lenei itula o le afiafi. Ia, tele so tatou manuia ma le alofagia e le Atua i vaatele i outou finagalo ma o tatou loto, lana upu pei ona tatou faafofoga i ai i lenei itula o le afiafi. A, ou te iloa a maea le tatou viiga lea, ona amata loa lea ona faasolo mai a tatou molimau. Vai o le vai o to le mea wa sili lea o le taua. Taua, te hoko pea ia tele ia na molimau. E sao pe sese. Ia o le avanoa lena, a faapea e uma le viiga lea o le a faaiuina ai le tatou faamoemoe, ia ona ota loa lea o le tuuina atu. Tasi lava ma le afa minute lau, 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 lau avanoa, aua ne i umi, leaga e toatele i latou o e o lo o moomia se avanoa, ia e molimau ai. Ia, faamanuia le Atua, faafetai. fesuia'i o le atuvagana. E ao ai mo iasi le tai faapale, e faigata pese folau ma lagiala. Ae ou te le i apaapa la i le oteloa, e muamua ona ou tapa le siliga, aua e faigata maua tula ma tapui o eleele sa. Ia ma e ao ai ona ou faatulou aua le maualuga o lenei sauniga. I le susu ai o le aufaigaluega totofi a le Atua, le susuga i le Taitai o sauniga. Le paia maualuga o aiga galua, aemaise foi o uo ma aumiani mai, o e ua fua e fai mai, tatou te molimauina le sauniga faaleaiga o le uso, o le uo peleina, o le tuagane, le fetalaiga ia Taua Faalelei. Ae ou te tulai atu e fai sina molimau puupuu i le mafutaga ma le uo nei. Ou te le mailoa po o le a tonu le tausaga na matai ai ia fetalaiga ia Taua ma ulufale ai i totonu o le matou faiganuu, leaga e fai si valavala o ma tausaga. E itiiti lona soifua. Peitai ou te molimau ma le faamaoni, o Taua o se meaalofa a le Atua. E le gata mo Rosalina ma le fanau, a o uso foi ma tuafafine ma le lavaloa o lona aiga. E le gata i lona lava lotoifale, ae faapena foi i le latou aiga potopoto, le afio o lo latou saa, le afioga i le Saena Pulenuu Kapeneta, ia ae faapea foi i lo latou aiga potopoto. O se tagata e tele le meaalofa a le Atua o i ai. Ae paga lea, ua maumau le upega o tagi. Ae amuia lea uso, amuia lea auauna, ua fetalai mai le matai, a o lo o faapea ona fai. Mafutaga i totonu o le matou afioaga, o le tasi aso sa po o le 2014, sa fai ai matai a lou aiga, a lo matou aiga i luga i le tia i le maota i le lao, i le mea o lo matou o nonofo ai. Mea masani sa alii taeao le afioaga o aiga, usualele foi i le faleupolu. A o i ina faatoa ou iloa ai le tagata e igoa ia Tauafetele, ina ua valaauina e le au see talaluma o lo matou nuu, ma tofi mai i laua ma e toalua matai na filifili mai i le saofaiga i tua, e omai i luma e fai le galuega. O le isi tulafale sa ia sufiina ava o le alii taeao, a o Taua sa ia folafolaina ava. Pei lava ona fai atu lau tala, faatoa ou vaai lea i le tagata igoa ia Taua, faatoa ou malamalama foi lea i ai. Ae o le avanoa matagofie na valaauina ai Taua ma lona filifiliaina i lea taeao, e le i alo tamala Taua i le faaaogaina o le avanoa. Sa ia saa faaoti le utu a le faimea, pei o le tala i le faiva o aiga tautai. O lona silafia faaleaganuu, o lona silafia faalegagana Samoa, sa ia faatino uma ai lana galuega. Ia, ma o le taunuuga o lea faamoemoe, o le aso lava lea sa faaauau ai ona nofo taua i luma o le saofaiga a toeaiina o lo matou nuu. Ou te molimau o Taua le isi matai laitiiti na vave filifilia mo le saofaiga i luma, a o ia foi o le isi matai o le nuu e le i umi ona filifilia e avea ma matai, ae tofia e saofai i luma i le saofaiga a le aufaiupu o lo matou nuu. O le isi itula fale na la toalua, na toe foi i le aiga o lona toalua i Safata. Mulimuli ane pe 5 tausaga toe taliu mai, ia, ua leai sona avanoa i le saofaiga i luma. E oo mai lava la i le taimi nei, i la ua matua le soifua, o la e see talatua. O tasi ia uiga lelei o taua. E tasi ia ona uiga taua e tausaafia ai lona soifua ma lona tagata i totonu o le matou faiganuu. O se tagata e ola magafagafa, e soifua tapenapena, so o se mea e na te faia, e le faapaole ona fai. Ma ou te talitonu, e molimauina e nisi o le afioaga o Tuanai. Ia ae faapea foi lana ekalesia i le loto nei, o lona aiga atoa, le faamaoni o lau faamatalaga. O se tagata aoga, o se tagata aoga, o se tagata filemu, e le gaoia, ae tele meaalofa a le Atua o ia te ia. A ina ua fotuai mai taua i le ausee talaluma a lo matou nuu, o le 2010 na filifilia ai au e fai ma pulenuu o le matou nuu. 2010, 11, 12. Sa filifilia ai taua e fai ma failautusi ia te au, o le failautusi foi lea a lo matou nuu. O taiga sa i ai le faasologa o le tofi o le matou nuu, tofi pulenuu, o le failautusi e sosoo i le tofi pulenuu i le isi 3 tausaga o lumanai. Peitai e mavae atu lou tofi, ae ua oso faalava le isi matai o lo latou ituvai, aua e feauauai faapena le ituvai o Saena ma lo latou aiga, ma le ituvai o Luafatasaga, o Tuitea, Ututaaloga ma le Faavaoga. E feauauai faapena. Peitai la e uma ae lou 3 tausaga, a o lea e failautusi ai taua, o taua la na tatau ona sosoo ma le tofi pulenuu. A ua oso faalava le isi matai, ia ma finau ai, ia ona o taua ma lona uiga e tele lava o le loto maualalo. Sa le faafinau ai, ona alu ai lea faapena, ua i ai le suiga. Na toe failautusi ai foi lea o taua i lena foi 3 tausaga mo le isi pulenuu. Ua uma le suiga o le ituvai na, ona toe see mai foi lea i le matou pitonuu. Ua pulenuu ai le fetalaiga ia Logo Fetaomi, masalo e tele outou e silafia. Ona toe failautusi ai foi lea o taua i lena foi 3 tausaga sosoo. A outou matau mai, e 9 lelei tausaga sosoo o failautusi taua i le afioaga o Aiga i Tuanai. O se faailoga lena o se tagata e faamoemoeina. Ona maea loa lea o lona 9 tausaga na i ona tofi failautusi, ona see ifo loa lea e pitonuu, e pulenuu ina ua toe foi le faasologa i lo latou ituvai. Ia, ona sui lea o le failautusi. Peitai na mavae le 3 tausaga o le tofi o taua, ona ou toe tulai mai foi lea i le tofi pulenuu. Sa ou talanoa ia taua, e moomia lou toe failautusi i lou tofi. A o le tali a taua, se i ou malolo ua ou le lava. Ia ona lafo lea i le latou itunu'u e fai le latou filifiliga. Sa filifilia ai le fetalaiga ia Poaomala avea ma failautusi. Lea la ua pulenuu nei, ina ua mavae lou tofi pulenuu mo le 3 tausaga, tausaga lea na tunai atu nei. O la outou faafofoga mai, e le se tagata faigofie taua. O se tagata e sogasoga, e maelega, ma e finafinau. O se tagata e Tele ina ma faasoa e le gata o mea fai o le matou aiga, o mea fai o le matou nuu. Ou te le mae tau atu, o le tele o taimi, ou te fesili ai ia Taua i mea e fai. Tele ou te fesili ia Taua ou te moomia lana fesoasoani. A fai ni au tapenapenaga po o se lauga po o se a se mea e fai, a i ai se mea ou te moomia ai le fesoasoani, ona ou vili mai lea ia Taua. Ia, o le tali lava a le tulafale, se i ou toe valaau atu. Ia, pe 5 i le 10 minute ae tatagi le telefoni, ua toe valaau atu Taua, ua maua le tali o le mea na ou manao ai. Ou te le iloa ia Taua po o le mea e suesue i luga o le Google, ia po o nisi foi o upega tafailagi e maua mai ai lona silafia i mea o le aganuu. O lau lea molimau. Tele foi ia, e ui ina matua lou matai, e matua lou, lou ola, ae tele se fesoasoani e taua ai ia te au ma le agai i luma o au foi taumafaiga. A o le ma mafutaga, e le o se mafutaga a se uo, a o se mafutaga a le uso. E molimau Rosalina ma le nofo a alo. E molimau foi lo matou aiga, e lua mea e sue i ai au. A le o le fale o le faifeau, ia ona o ou tiute faa-Ekalesia, o le fale o Taua, o le lona lua loa, o le fale o Taua. O le tele o po e ma te faasoa, e le gata o mea o ma aiga, ia a o le nuu foi, ma le lautele o isi mea e tatau ona oo i ai le iloa ma le silafia. Ia, o lea ua mapu taua, ae o le galuega fitaituga lea a le tausi ia Rosalina, aemaise lava le atalii ia Paulo, ia, ma le atalii ia Asofa. Ou te taunuu loa i le fale, ou faalogoina loa le pao o le tipoti uila, ua tapena le iputi. Ia, ona sau foi lea o le solo a nai atalii ia e toalua e sii mai le laulau, sosoo ma le sii mai o iputi. O le galuega faifaipea lea i po uma, po uma o le ma mafutaga, e le mavae. Ia, e malie foi le tulafale, aua ou te iloa o au ou te maua i le mai suka e tau faaeteetegata aemaise le vaoia o le inumea suamalie. Ae a ou sau i le fale o Taua, o le matua suamalie o le iputi e aumai. Na ou fai lea i Taua, ou te iloa e gasegase i le suka lou tausi, ae tatau ona e fautuaina ina ia mafai ona tau vaoia le inumea suamalie. E tau le mafai ona inu le iputi i le malase. O le tali a Taua, faatalia ia, e lelei foi a vave atu ai, ua lelei foi lea. A o le mea la lea ua tupu, lea ua muamua alu ia Rosalina. Ia, talofa i le uso. O le isi po, ia, ua ou vaai atu ua sau na o Paulo ma le iputi, ae savalivali mai Asofa. Ma le aumaiga o le iputi, e uu limalua mai faapea, aua le iputi o le tele ia. E le mafai ona uu limatasi e le tamaitiiti, aua e masaa i lalo i le mamafa tu o le... Ia, ona ou fai atu loa lea ia Taua, manaia lava foi au faaaloalo e masani ona fai i le ipu e aumai ai ta ti ma le tipoti e toe lini ai. Ae foliga mai o lea o le a le mafaufau le mea la e o le a oo i ai, soona lapopoa vale o nei iputi. Ne sa sili ai ona sii mai le ki, le tikaka i luma i i ia taua e. Ia, o uiga malie ia o le tulafale, e ese lava foi ana faiga. Ae fai mai, na ou alu lava e sue mai ni ta iputi se i tau ai le tigaina o lau fanau i le ligi soo, ligi soo mai o le ti. Ua alu ai alu ai, le ma mafutaga, e ese le faamaite mea o le tulafale, a o se tagata galue, se tagata galue. Ma talanoa e fai o matou koko. Ia na ma o lea ma faasoa, faamili koko ma faasoa ai, ma saili foi isi tulafale o le matou nuu e pei o talima faafouina. Na mai alu lea o le tagata ia e toto na koko. O le taimi nei, ua fua o matou koko. O le upu moni lea. Ia, na faamaite foi e fai matou laau aiga. O ou alu fai lau sio o lou fanua, se vaega o lou fanua i Waiapamoa, aua e tele moa i le matou fanua, e le sao ai se mea. Ia, fai le toga maukeni, fai le toga Isaraelu, o le toga kukama, ese le manaia o faamaite a le tulafale. E tele seleni na maua ai. O le matou pulega mulimuli nei, o le a fai ni matou kapaa. Ia ua amatamea taua i le toga kapaa, la ua faaaoga, a ua ou faanoanoa la ou te vaai ua sua uma i lalo i le tapenaga lea na fai nei. Ae ua amata ona faaaoga. A o au la, lea e tau foufou le faiga o le toga kapaa e le i oo i ai le faasologa. O le 2 vaiaso talu ai, na talatalanoa mai ai ia le uo i lona aao, tele lona afaina. Ou te le i mailoa pe a ma se 20 tausaga talu ai na tupu muamua ai le mea lea, ae toa faamatala nei ia au na ua mamafuta. Sa fai lana taga pou poumuli, ona amo lea i le pou tulou, ae ai ua see i se malifa e agai i lalo, ona saofai lea, a la e amo le pou le ua. O i ina na tupu ai le faafitauli na iloga lava ma na lagona lava le fai o lona vae. Na aumai loa lea ua feaveai fofo, o lana faamatalaga lea, ae ou te le i iloa i lena vaitaimi, aua o lea ou te faamatala, pe a ma se 20 tausaga ua tuanai. Soifua lona tina. Fai mai o le tigaina ia o lona gasegase, feaveai solo, faapea ailoga a manuia. Ae na toe tua i le falemai, o i ina na maua ai lona togafitiga. Na avatu ia Tala fai lona faata, o le mea ua tupu, ua atiatia le pogaivi o le vai e siama, ona ua tuai ona togafiti, a ua fai i tua. Ona aumai ai loa lea o fualaau e faatupu ai le pogaivi ma tineia ai le siama, na mafua ai ona toe manuia. Peitai, o lea ua alu ai alu ai, lea ua toe lagona, lea ua toe lagona. O le mea la sa alu ia Tala, ou te fai atu, o le a le mea na fai? Ma ia na o fualaau lava ma le tui e faatea le tiga, a ou sau foi i le fale ua toe oso. Ia, toe sau i le isi aso fai mai, na ou talosaga ia Tala e fai so'u faata, lou vae. Ae fai mai Tala, o le a le mea e leai ona fai fua lena faata ona e leai se mea leaga o lou ponaivi. Ia, o le mea lava lena sa tupu, na o le lau mai, lau mai, lau mai o fualaau. Sa, ou te le o mailoa mulimuli nei, pei lava sa fai sona faata tailo ia Rosalina, a o le a le tali a le fomai i le faata sa fai. O le Aso Tofi o le vaiaso atu i tua ae le i tupu le faalavelave ia Taua, o lana oo mulimuli atu lea i lou fale. Ia, e alu atu lava e etuetu le vae. Na ou fai atu, o lau vaai ia Taua e te mai. Ia, ae te i ua fetalai mai, na alu atu e aumai le tusi faalupega se i tau tapena ai le lauga ua ou le iloa po o ai na ta'u. Ia, ae ou te iloa ai o tapena ai sana lauga e fai i luga ma se feiloaiga ma lona matai. Na afua ai ona ia manao i le tusi faalupega. Ua alu ai alu ai, o le isi aso o le vaiaso lava lena, na ou sau ai ia Joe i le mea o le leaga o lau taavale. Fai atu, se i ou alu atu lava i luma e asi atu taua. Ou sau, o la e taoto, o la e taoto. Ia, si taimi laitiiti lava na ma talanoa ai, na fai mai lava e le o tulaga lelei lona vae. Na ou fai atu, onosai mai toe alu e vaai le fomai, ma tuu ia lou fealuai solo, aua e le mafai ona mavae le alu i uta. E molimauina mai uta, e amo lava le fagavao ma etuetu le savali e fai ana mea. Na mavae le aso Tofi lena, Aso Faraile, na ou fai ai i lou afafine. O lou afafine e talenia i le mea lea o le faikeke, ia, o mea o tonati. Na ou fai lea i ai, tago e fai se keke ou te alu e asi taua i le Aso Sa. Ua faalogotā lou afafine, e le i faia se keke. Ou alu loa lea i le Aso Gafua i Apia e vaai le fomai. Ou alu ifo ai, faatau mai le keke. Na ou sau loa lea, ou sau i ai i le po e asi mai taua. Ou te sau i le fale, fai mai le tala a Paulo na faafeiloai au, o taua la ua tili atu i Apia i le ambulance. O i ina na ou iloa ai, ua tulaga faaletonu le uso. Ia, na ou alu atu i le fale, na ou mafaufau pe ou te alu pe leai, ae uunai au e le matuaiga, alu e alu, alu e faaauau lau asiga. Ou te taunuu i le falemai, ae taunuu atu foi ma le tuafafine o Taua ma lona afafine lea na sau mai Ausetalia, tamaitai o Sialai. Na ou taunuu i le moega o Taua, na ou iloa ina ua tulaga faaletonu lona gasegase. Ou te vaaia ua amata ona fasa. Ou te le i fia nofo umi ai i ina i lou mafatia i lou vaai i tiga ma faigata o faafeagai ma le uo. Po o le tea o le 11 na ou fai atu ai ia Sialai, ia o le a ou alu i le fale, ae ou te toe usu mai taeao pe afai e oo le taotoga. O le mea muamua lava na ou ala i le taeao ua tea le 6, o lou vili o le numera a Taua, po o le a se tala mai, pe oo le taotoga. Ae tali mai le teine na ia tali le telefoni, o Taua ua maliu. Tape ma le telefoni. Ou te le o malamalama po o fea lea o le a ou agai i ai. Ae te i ua toe tatagi le telefoni, o le afafine o Taua, o Maria. E tau atu, o Taua ua maliu. Ou fai atu, o fea lea e i ai nei Taua? Fai mai, o lea ua i i le fale. Sauni loa, ou sau i le fale. Ia, e ma te feiloai ma le uso. Paga lea, ua fai le finagalo o le Atua, ae le o tatou loto. Ua faamanava e le Atua galuega a Lana auauna. Lea ua valaau le Atua, le auauna lelei e ma le faamaoni, ulufale maia i le fiafia o lou Alii. Ia, ua maliu taua ua uma lona soifua. A mo i tatou o e o lo o soifua ma ola i le soifuaga nei, o nisi na o faataitaiga taua ma le aoga pei ona aumai le soifua galue ma le soifua auauna o taua. Ia, tatou tulimatai mea lelei ae faagalogalo uiga le lelei. O lea e ee mai i le afioga i le Pule Aoga o le Aoga Tulaga Lua Tuanai ma le vasega o faiaoga. Ia, o le tasi lea o lima tamatau o le afioga i le Tamaitai Pule ma le aiga faiaoga. Mea uma, mea uma le PTA o mea a le nuu e tua lava le faiaoga ia Taua. Tapenaina o le lotoa i so o se mea, o le tapenaga o taligamalo, o taimi o polokalame a le aoga, e fesili lava le pule aoga ia Taua. Lau lea molimau, o se auauna aoga, o se uso taua. Ia, Rosalina ma le nofo a alo, le paia o lo outou aiga alii, i uso ma tuafafine, aemaise foi o a outou taulaga soifua, o a outou lupe faalele o e na faia mai le fuifui e fai ma avefeau, aua le fola mafalaina o le ato laau a le Atua. O na ia te outou le uta a le faimea. o lo o ia te outou le tofa paia mai le Atua, tou te lava onosaia ai faafitauli o le soifuaga nei, o tiga ma faigata. Tatou lalafo i le Atua, o Ia lo tatou maluapapa i taimi faigata o le soifuaga nei. Faamafanafana le Atua ia te oe le tina Rosalina ma le nofo a alo ma le paia o le aiga alii. Ia ua lelei foi lea mo oe o le a e mapu ai mai mea fai a faletua ma tausi. Lea o le a e faasee tuagalu, ia ua e saoloto. E le toe faalavelave mai ia le tamaitai lea o Tavaema ia ma le faletua o Saena i au mea e fai. Tau ina manuia tele le susuga i le Taitai o le Sauniga, le itufale o le aufaigaluega totofi a le Atua, ia aemaise foi o failauga, ia ma tama o le aiga, ia i ai le agalelei o le Atua. Manu soifua ma ia manuia. A ua uku mai se i tau fai atu se fesoasoani alofa foi lele mo outou. Ou te iloa ua tatou vaivai uma lava i le molimau a le tulafale lea, ona ua, ia ona o pelega o aso faapenei ua umi. O tau lava lea ua malolo. E i ai foi le tagata e valaau i ai le Atua i le mea lenei o le molimau ae umi. Leaga o lea la o le a ou fai atu lau tala malie lea, o lea e taotolua le seuga i le paia o le aiga o Sa Levi. O lea ua maea ona alofaiva le tiakono o fesoasoani o le Ekalesia Katoliko i le latou lea matafaioi ona o le latou mamoe. Ona taoto mai lea i sauniga faaleaiga ma tatou uma lava lea e alolofa ia Taua po o Vaiala, e faaauau pea le tatou sauniga faaleaiga. E faaauau la e le susuga ia Tavita, o le lupe faalele a le aiga lenei, o le uso o Taua. A o au e tau lava si ou poto foi lele faafomai. O le mea o le sefega foi lele o le soifua maloloina, e leai lava se tagata e sili ona ita leaga e pei o le mea o le faifeau. Afai la o lea ua maea le galuega pei ona alofaiva i ai le Ekalesia Katoliko e ala i le tiakono ma le fesoasoani, ona manatu lea, o le a se i fai se fua. E ao ona fai se tatou faafetai ma se tatou faaaloalo, aua le fitaituga o le tiakono. O lea foi e afio mai Patele, tama faaleagaga. Ona tuu mai loa lea i le faifeau o le tatou aiga, ona alu lava lea se i tau i le Aso Faraile. O le mea la lena e pule loa tatou. Po o ai lava e sau e molimau atu i le 5 itula, e tatala lava le avanoa. A o le mea ina ua ou tu mai i fafo ou sau, ua ou alofa lava i le mea lea o le a tupu. Aua afai la o le faiga lenei tatou omai tatou lauga atu i le tai 3 itula, e iu ina te i ua tou falelauasi uma i le afiafi lenei ona o le ua vela le fala. O le mea la lea le tatou aiga e, o lea ua ou tau faaata atu le faiga sili lea ona faigofie. Fai se tatou faaaloalo ia Patele, Tiakono ma fesoasoani, ia ona tala ai lea o latou aao. E le o gagana mai, a ua matua inoino lava ia tatou i le afiafi lenei. Ona faaauau lava lea e le tatou faifeau, lupe faalele o le tatou aiga. O le mea la lea ou te tatalo atu ai, aumai ni tai 5,000 ma Patele ma fesoasoani, ia ona talaaao ai lea o latou ae faaauau le tatou sauniga faaleaiga ma le faaaloalo. Ou te iloa o lena ua fetalai atu Tevaga e tusa ai o le tatou fiafia. Ou te iloa o le a tuumuli nisi o le aufaigaluega e i ai foi o latou tiute mo lenei afiafi, ia ae onosai mai. E pei lava ona ou fai atu, ua tatou solitulafono i le tatou taimi. Ae a tasi lua au minute, o lo o fia faalogo ia. Ioe, e lelei la lou alu i lalo le uma lou fia faalogo, ae leaga lou alu atu i lalo, matua le fia faalogo lava se isi pe a umi. Leaga o lou vevela faamolemole. A tuu atu le avanoa i le tatou aiga, ou te iloa o la e ua i ai i tua le aufaigaluega, ia, aemaise foi le agatonuina i le aufaigaluega, ia, ae faasolo mai le tatou molimau. Ia, e molimau mai ae silafia o lea na pai i ai le isi, aua te toe pai i ai, umi ai, ae aumai se mea e le i maua atu i le molimau a le isi, ia faapena. O le a tuu atu le avanoa. Sala, o la ua leva ona e fai atu mai, o lou avanoa lenei. E fai ma fofoga ai galua, ia leaga e faigata ia susuga i le faafeagaiga aemaise faafeagaiga Pakele, le aiga Sa Levi, manatu lea o le a taumafai e faatea ia ona alo ai foi lea o tatou e ala i le tatou molimau po o le loto faaleaiga i lenei itula o le aso. Lau Afioga Pakele, ia, e titi le manatu foi le Afioga ia Saega, ia aemaise foi ia Tuala, ia le Mutuafo, le Vaga mai Fale, ia aemaise foi o mamalu le itu i Tuanai, ia manatu na ua tea atu ia faafetai le afio mai ta mai au, maualuga po o le aso taua, o le afio mai o lau Afioga. Ia, lau Afioga Tiakono, lea ua Malaima, ia, tea atu lau tusi, faafetai la outou galuega fita i lenei aso. Manatu e le o faigofie la outou tiute, lea ua laina ma lusia, o le manatu, aua lava i tuleiga e tauva, o le agaga faamalo faafetai tele, na o se tusi faatauvaa, sai ma lenei aso ma tatou mafutaga. Ia, lau susuga Kusa, susuga faafeagaiga, ia, o se meaalofa lea. Sai ma le afio mai ma tala mai au, faafetai i le afio mai ma tala mai au, ua tumatie ai foi lenei aso. Ia, le isi feagaiga o le tatou mafutaga nei, le la tea atu le tusi, faafetai le susu mai ma tala mai au, e le gau i ai foi le tatou mafutaga. Tatou toe feiloai taeao pe afai e tusa ai ma lou finagalo. Faafetai. O le 2017, a o avea ia le afioga i le Tiakono lea Ia Kogo Faligito, le la tea atu le faaaloalo, faafetai tusa ai foi ma lenei afiafi i la outou galuega faatino. Sa ma pastor ai i le 2017 i tofia maua le afioga i le Tiakono. Afioga i Faligito Sisi, te mai e vaai te lotu, ae vaai e laua le ualesi. Ia o le tausaga lena, ou te taunuu mai, e se au mea na taua ai e taitaifono o le Ekalesia, e peresetene le auaunaga o le upu ma le Eukalistia, e peresetene le aoga sa, peresetene le autaluisa. Na o lau agofia lelei lava sa peresetene le autaluau, o mea uma, uu uma i lima o taua, ona o le tagata e naunau i mea lelei. Ia, o i ina la na faamaamaavega ai loa ia taua, avea loa e maua faatonu o le auauna o le upu ma le Eukalistia, ae tuu tofi i tofiga o le aukalemisa, ia ae taitaifono loa ia ma isi vaega o le Ekalesia. Pau lava si au mau ou te fia faailoa atu leaga e toatele lea e sauni mai, o le tagata e faituafafine. O le mea la na ou maitaua e au ia ou te talanoa atu ai, wow, mo le silafia, o lau agofia lelei, o le isi gutu puaa lea mo le faikalavalea pe a uma nei le lotu. Ioe. Ae tiga le fia tafao o taua i fia talanoa i toeaiina, e vaai loa lai lau aga luma o sola loa i le fale. Aua e le fia faalogo atu foi na le lona tuafafine e faikalavalea i luma i falesa. Ioe, o le uiga lena o taua. Lona lua o le mea e faamaonia atili ai lau mau, o aoga ia a le afioga a Patele Muliau lea sa fai i tai. Fai aoga a Patele Muliau, e sau lava upu lelei ma upu leaga. Ioe, e fai talavalea mai foi Patele i le isi taimi, mulimuliga o lana feau. Ae i ai la le aoga a Patele Muliau, o la e aoga ai Sialai, lea ua muliaga tele nei, ma Lauanofia lelei, ia ma Taua. Puna mai loa ma komeso a Muliau ua sau ai tala faapakapaka ae pei e poka valea, le mouga mai aga o taua e le i toe alu se aoga. Ua musu ae fai se tala valea a se isi, faalogologo ai ona tuafafine, ae la i ai. O le uiga la lena ou te O te fia molimau i le olaga faaaloalo o lenei tagata i ona tuafafine. E tiga le fia tafao i luma o le falesa pe a ku ua matou lotu e fia eva i faafaalogologo i pepelo o sala e sala, ae le mafai ona nofo ona o le faaaloalo ia Lauano ma Sealai e ke ua punga ifo se komesi o Kuala Kalikiga ma le auvaega lea a la e faalogologo ai. Pei o le agaga lena o lau mau. Ou te faafetai ai foi nei uso o se faataitaiga ia i matou, e aua o le mea ia matou foi ia, e a mea o faafasaiga e fai kalavale a faalogologo mai ku fafine oso pe aoga joke joke faasolo a tauala e le sao ai le mea lena. Ia o le mea la lena e faafetai foi i le olaga auauna o lea uso ma le finafinau. Faafetai tama ia Taua, ia ua ua alu Taua alu atu ma Lusiano, vai fale Lusiano sa latou lua. A lele ua tele kapaau o le ekalesia. Lea ua i Tuala ma Sala ia faapea foi tulaga o aiga, e atiae le latou ekalesia ma le fesoasoani lea foi ua matai ia tele o tinā o le ekalesia i matai tetele, tapaau faapea tulaga o aiga, ia talosia faigamalaga a Taua, talo mai mo tatou, avea foi le pei o le tala a le isi toeaina, fai mai le toeaina na faamavae i lana fanau, ae kapue tamaiti ata fai mai le toeaina, ui, e la kapue la lou ata o lea la u alu ke oki. Lea la ua oki. Ae ua kapue mai au mea sa fai i aso la. I lenei taimi, aua le toaga e kapue ata o taua lea ua maliu, ae pue galuega a taua sa fai i tua. O le galuega la e taitai ai le tatou faigamalaga. Faafetai taua, i taunuu ai le upu, ua maliu toa, maumau auupega o le taua. Lea e tatau lava, lea ua e maliu lava o e tau. Manuia lau faigamalaga, faamafanafana e Rosalina ma le nofo a alo, ia aemaise uso ma tuafafine sa taupeau mai atunuu mamao, aiga uo ma e masani, ia aua le aso fiafia o le uso po o le fetalaiga ia Taua, aemaise le paia i aiga lua ma lau faaaloalo. Faafetai i lau susuga i le faafeagaiga mo le avanoa. Faafetai. Tulai atu lava i le ava ma le faaaloalo e tatau ai. Faafetai i le Taitai o Sauniga mo le avanoa. O sauniga faapenei, faatoa ou tulai lava lea e fai se molimau. Ae le i seeloa le sa na momoo i ai le tautai Faleata, e muamua ona ou faatulou. Ou te faatulou lava i le Maota lenei. Ou te faatulou i le aufaigaluega paia a le Atua. Ou te faatulou i aiga na lua. Ou te faatulou foi i paia o le nuu ua ala ai ona ou solia le malumalu o le Atua, le afio o Saena ma le aiga Sa Saena. Susu alo o Fuatino, Tuitea Ututaaloga ma le Faavaoga, ae tainane le afu o le Alataua ma lau fetalaiga Tupai le Sa. O mamalu ia, ia ua na mafua ai ona matou feagai ma le tama. I le suafa manumalo o Iesu Keriso le Alii o le Alii Faaola ia e afua ai lenei molimau e avea ai lou faatauvaa e fai ma sui o le matou aiga, o le aiga faiaoga mai i le aoga tulagalua a Tuanai. Na afua le matou mafutaga ma le tama ia Taua i le aso 19 o Aperila 2019, seia oo mai ia Setema ina ua faamavae faamalosi mai lava ia te au ma le aiga faiaoga aemaise le PTA, ia ona o nisi o tuatuanoa sa feagai ai ma lana afioga. O le taunuu mai i totonu o Tuanai e avea ma pule aoga, ua uma ona tofia e le Atua, po ua uma foi ona totoina e le Atua se laau mafala E malu ai lou tagata faatauvaa ma malu ai le aiga faiaoga aemaise o le laumua e tuanai. O le tama lea ia Taua na o matou mafuta. E ui lava i nisi o tamalii foi ma failauga o le alaalafaga, ae pei o Taua sa o matou mapu ai ma tua i ai i le tele o mea e fai. Na o matou taua Taua o le tama, matou te tama i ai le aiga faiaoga. Na o matou taua o le tuagane. Na o matou taua o le uo pe a oo ina o matou sua faafaiaoga, ia, ma faakomiti foi. O se Komiti na matou mafuta mai, e ese le agamalu, e loto maulalo, e talimanao, e faamaoni, e aao malosi i so o se vaega. Galue maeaea, e tiga lava ona tele ni gaioiga po o ni tiute o tuatuanoa e feagai ma Taua, ae o le taimi lava e vili mai ai le ulu aoga, pau lava lea o le tali a le tofa ia Taua, ia ua lelei lua manuvae, o le a oo atu lau auauna. Pe ou te vili mai o la e i le maumaga, ia ua lelei lua manuvae o le a ou alu atu. Le atoa lava se 10 minute ae taunuu. O toatuga e feagai ma le laumua, Taua na te fofoina ma logo i taimi o le matou mafatiaga, tainane lava nisi o le Komiti. E le galue Taua mo se taui, ailoga o silafia e le faletua po o le tausi foi. Tele taligamalo e le lava le faasoa a le aiga faiaoga ma le PTA. Faatino lava e Taua i lona finagalo malie ma lana tautua nuu, loto nuu. Afai e pa nei le paipa se i tulou lava, ae oo valaau mai ia Taua ua le sua le paipa a le aoga, e le atoa, e le taliga faiaoga. O le taimi lava e valaau mai ai, po o la e i Apia, e tuli mai lava. I le tausaga na tea nei, tele ia o fuafuaga sa feagai ma le aoga. Nisi o faatasiga na auai mai ai Faleata ia ma le itumalo o Sagaga. Sa faafesootai Taua, molimauina e tina asiasi aoga le galue malosi ma le galue fiafia o lenei Komiti. Le lava nofoa, ua nonofo solo tamaiti i autafa. Le i leva lava ona mou mai Taua ae alu atu ma le uta nofoa, e le iloa po o fea na sau avatu ai. A taunuu ni asiasiga a le Ofisa o Aoga ae tali mai ia Taua ua faaletonu, e le savalivali fua atu. Nei mea uma, tiga na taumafai le aiga faiaoga e sao se seleni ona e le maua fua, pau lava tali a Taua, o le a le mea e sili ia outou? O le mea sili ua tali lo outou manao, ua o le ofisa a ua malilie i le tali a Tuanai. E sili ia te au ia le o o le ofisa a ua maua se ai, ia po ua maua se tali lelei mo le latou asiasiga. Faafetai tele Taua, o le a le tele se upu ona ua saunoa le Taitai e 1 le minute ma le 1 ma le afa minute. Faafetai Taua, galuega lelei uma sa faatinoina mo le laumua i Tuanai. Faafetai i au fautuaga faatama. Faafetai i faataitaiga lelei sa e faia e le gata o matua, le aiga faiaoga aemaise alo ma fanau o Tuanai. Faafetai aua o faataitaiga ia, ua tupu ai le ola faamalosi ma le ola fia galue, ia ma le ola galue maeaea aua alo ma fanau. Matou te faamaulalo foi faatoese o a ni le atoatoa, O a ni sese o le aiga faiaoga ma le laumua, sa o matou matua atu i ina e te faamagalo ia ma faagalo ni o matou faaletonu. Matou te talitonu, ia, e ui lava ina e faamavae mai le la tausaga, ae sa i ai lava lo matou manatu ina ua ae mai le aoga ua faaletonu le malae, a o au foi lava sa tau vili mai lau telefoni po ua e tiai atu ia i matou, peitai ane e le i maua lou feagai ai ma gasegase. Ae o moomooga o le loto, ia i ai nisi taua i tuanai matou te feagai i le lumanai. Ia i ai nisi laau mafala pei o le alofa o taua sa ia faatinoina ia mo le mamalu o le aiga faiaoga aemaise le laumua i tuanai. Ia, o se tala faatauvaa lea a lou tagata e fai ma sui o le aiga faiaoga. Ia i ai le agalelei o le Atua faamafanafanaina ia le tausi nofo a alo, o uso ma tuagane, ma tuafafine, ia aemaise le aofia o tatou potopoto nei. Ia ma le faaaloalo lava, faafetai. E le lagona e le avavae foi e ala i se tatou pese ona toe faaauau ai lea o tatou molimau ma le agaga faaaloalo. Thank. tatou avanoa, e i ai se tasi e fia faaaoga le avanoa, e te fia faia sau molimau, o lou avanoa lenei. Toe tasi le itula lea e totoe o le tatou sauniga faaleaiga, a maea loa, ia ona i ai se tasi, pei ona ou fai atu, e faaaoga le avanoa e tele e au maua. Ia a maea la ia avanoa ia e lua, lea ua agai mai i luga nei, ia ona sosoo mai lea ma le pese, saunia foi e nisi o tatou tauaiga mai Ausetalia, ia susuga ia Viliamu, tatou pese pe a maea ia vaega ia e lua o tatou molimau. Faafetai. E lelei le Atua. Taimi uma. God is good. All the time. Jesus. Power. Malo. A o le i faia sa'u molimau, ae se i muamua lava ona ou faatulou i le afio o Iesu i le sakalamenta paia o le Aitala. Faatulou i le afio o le tatou Alii. Ae e muamua lava ona ou faatulou ma ou faapaia i le mamalu ma le aofia potopoto o le tatou aiga nei. Tulou. Ai o le a fai sa'u molimau puupuu lava i le olaga o le alii lea o Taua, Petelo. Ia aemaise foi le matou nonofo faatasi ai. O Taua Petelo sa ola mai ma tupu mai i le tamā ma le tinā. O le igoa o le tamā, Faalelei Tavita, a o le igoa o le tinā, ia, o Alatina Tuu. Toa-10 i matou, 13, 13 i matou. Ia, e le faafetai i le Atua i le a foi nale le lana pule faasoa foi ma le ola nai o'u matua ua matou maua ai le ola i lenei foi vaitau seia oo mai i lenei afiafi. O le tamaitai matua, tamaitai lea o Luisa, Luisa Nualiitia, o le teine. O le lona lua, le alii lea o Lameko, o le tama ua faiilagi le folauga. A o Luisa, ua faiilagi foi lana folauga. Ona sosoo ai lea ma Lauano, Lauano Fialelei, tagata nei tulai atu. Ia o lea lava o lo o soifua ma ola foi i si teine lena. Ona sosoo ai lea ma tama e toalua o le Masaga, o Falani ma Utulaelae. O lo o soifua nei le tama matua lea o Falani, a o Utulaelae ua maliu. Ia atonu o lo o i ai i i Lauano Onosai, ia o lo o faapena ona taoto Utulaelae i ila i le mea foi o lo o i ai foi tuafafine o lenei toeaina. Ona sosoo ai lea ma le alii lea o Aleli. O Aleli, e tatau lava ona alu i Niu Sila, e oo mai i le taimi lenei, maliu le tina, leai se sau. Maliu le uso, leai se foi mai. Ae a oo fai lava i o i Ausetalia le fiafia o le tama. Lea la ua maliu foi a taua, ka faapea ai nei a ka vaai atu ua sau, leai, misi atoa lava le pasi. Ia ae o la e soifua mai ia taulealea lea o Aleli. Ona sosoo ai lea ma le alii lea o Asofa. O Asofa, ia, e ese foi lana ia ekalesia. Sa taumafai lava o ia i le Ekalesia Mamona. Ia peitai ane, ia ua faiilagi foi le folauga a si tama o Asofa. Ona sosoo ai lea ma le tamaitai lea o Savalia. Savalia o lo o soifua mai nei, ia ma o lo o i Niu Sila ma si ona alii ma si ana fanau e toatolu. Ia ona sosoo ai loa lea ma le susuga i le faafeagaiga, le alii lea o Tavita. Ioe. Faafetai i le Atua i nei taleni ma ana tofiga i nei fanau, amuia foi lakou. Ia, ona sosoo ai loa lea ma le tamaitai lea o Luaono. Ia lena foi tou te silafia o Luaono, e tele lava foi ina faamatagitagi ia Luaono i le isi taimi. Ou fai atu, aua e te loto vaivai, loto tele. Ioe, loto tele o au lava o oe foi lena. Ia lea e soifua mai nei si teine lea. Ona sosoo ai loa lea ma le tamaitai lea o Luisa. O Luisa, o lo o mafuta ma faatasi ma le alii lea mai Toga, si tama o Viliamu. Ia, o se tagata e ai tele foi koe. Ia ona sosoo ai loa lea ma le tagata lea, tama lea, Taua. Ia ae vii ai si a matou uso laitiiti lea o Sialai. Ou te vivii i le Alii ma ou faafetai, ua ave le isi vaega matutua, a o lea e lotolotoi atu ai lau ago i tua i i. Ia masalo po o se lea foi vaitaimi po o se vaiaso, ia atu vaai mai ua tafetoitoi atu le logo o lau ago. Ia leai, ou te lagona e leai, leai, ua misi, ua misi le pasi ia Lauago. Ia, pei o se talaaga lena o si o matou nei foi aiga. Ia, o tama la, e toafa tama, ia ua maliliu. Ia ma le ulumatua o teine, ua maliu foi. Tusa la e toalima i latou ua maliliu. Ia ae toavalu i matou lea o lo o ola ma soifua mai nei. O le aso 26 o Iuni i le tausaga e 1966, le aso fanau lena o si tamaitiiti lea e taoto mai nei. Ioe. E ese le faagalogata o ona uiga, aemaise au nei, aua e fai si teine laitiiti lea, na o le toatolu matou lea matou te mafuta i inei. Na o au ma lou uso laitiiti ma ia lea e lotolotoi ai. A manao la lou uso laitiiti i se mea ia Taua, pe fefe foi na le fai ia Taua, ona sau lea fai mai, sis, e pe a ke alu fai i le toeaina. Fai atu, e a? Fai mai, e se ai alu atu e faama mai kai tu mai ake au. Ioe. Tu mai se i lau e faafeai i ai o le alii la. Ioe. Ia e le tele lava se pito le fai atu loa faafeai, tatala mai le taofi. Ia o le teine lava fai atu, se ma lou leo lava se matua le fiafia ta, fai e faapena teine. Iloa lea so o se mea e fai e te fai atu ia Sialai, e te le fai mai ia te au aua a e fai mai ia te au ou te talia atu. Ae a e fai ia Sialai, ia e ioe lava Sialai i mea e te manao i ai. Ia o se tuagage faagalogata ua matuai le iloa po o fea ua oo i ai lota mafaufau. Ae o au pei ona outou silafia, o lou tagata, e ese lou loto vaivai, ou te faamatagitagi i so o se mea e maligi ou loimata. Ae a? O le taimi lenei, e ese ua ta loto tele lava. Le iloa po o lau tama lea o la e faapea mai, onosai, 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 mea sili lava o lea ua ou muamua ia oe. Ioe, ou te lagona lava o si ou tuagage o lo o taputapuai mai foi ma tatalo mai. O le poutu lea, poutu lea o le aiga. mea uma la matou aiga i tai, matou aiga o lou tina i luma, ia aemaise foi le aiga o si ou tama i lalo, poutu lea. Fesili lava mea uma. Ioe, o le matou aufono, o ia lava lea e taulamua. Ae ou te faafetai foi i le Alii i lenei tagata i lona loto foi lena faamagalo ma lona loto maualalo. A ta ita atu la foi lea i se mea o la e ta te ita atu, onosai, onosai. Ia na pau lava lea o lana ia tala, onosai, onosai. O le matou Ekalesia, ua oti le faamoemoe, oti. Aoga Aso Sa, oti le faamoemoe. Aufaipese, oti. A le Aso Sa lea na tea nei, saunoa ai Patele, oi sole, ua ta fiu e tau faalogologo le leo o taua aua o taua na te ofoaia le Salamo lea, ae le i faitaua le Salamo, o taua e ofoai le Salamo. Ia keke foi le leo o le tama. E fiafia la i ai faifeau ma ia ua fiu si faifeau e faalogologo faalogologo mai, e leai ma se leo, ua le iloa po o fea ua alu i ai taua. Ou te alofa i nai ou uso, ou te fautua foi i ai i le lototele. O le auala lea tatou te ui ai, ioe, ma nai ou kasegi. Ia, faafetai. Atonu o lena ua outou silasila mai, ua leai se tamaitiiti o se atalii, o se afafine, o se tuagane, a o se atalii o se tuagane o lo o nofoia. Ua omai uma ai lava, ona e a? Ona e pele ia latou le tagata lea. Ioe. Ua fia omai uma lava tamaiti e omai e fia molimauina le aso o taua. Pe oo mai lava na o le pasese o le pau, ae sau ia oo mai lava ia taua. Ioe. O le mea lena, ia e faafetai ai, ta te faafetai ai i le Alii. Aua o matou i inei, o maua ma si ou uso, matou te fai atu i le susuga i le faafeagaiga, e malie ia, lava ia oe ma au vaega la e omai mai fafo, tou te faia le aso o tatou tina. A o maua ma Sialai, e fai ma ma o i ai gaoi mai ai ni. Ia pei o tulaga na. Ia na o ni tala e faanofo filemu ai foi ma faamaua ai se tatou ata i lenei afiafi. Ae ou te lagona, matua lagona lava le mafatia. Ia la, nai ou uso, aemaise foi si ou tuagane, ia aua le, aua tou te loto vaivai. Ioe, tatalo i le Alii, foai mai le lototele. Ia alu ia taua ma ni leaga, ia ma ni, o a lava ni tatou faafitauli, tuu ia taua e alu ma ia. Tatou ave e feau na. Aua o le matou ekalesia, ua matuai oti lava. O lea e molimau le aufaipese. Ua oti lava le ekalesia ua le iloa po o ai a, ua leai se tagata e le tautala, ae aumai lava lana tofa, e matua iloga lava ona fiafia ai tagata. O le mea lea, ia, o le a foi se upu, Lina, Saliga, ia, ua uma ona ou fai atu ia te oe, o la e toatele le au aitu la e te alu e aitu ai. Ioe. E alu taua ia ae vaavaai se isi tagata e aitu ai oe. E le taofia lena mea. Ia, ae pau o lea, ia maua e oe le tiga le lototele. Ia faafetai foi i nai ou alo, Paulo ma Asofa, oka, e ese lou fiafia. Fiafia tele au ia Paulo ma Asofa. Lea ua iu lava le lua tausiga ia Taua, ona o le a? Usitai. I lua fai mai lava oulua o papa, papa, papa. Ae a fai atu la loa sailiga, e fai tou tuliga ma sailiga ona o le a? Te lua pipii lava i o ia Taua. A o le a tou o tou te faatau, o la e faapea si toeaina ia po o le a, ae vaai atu si toeaina, o la e afisi mai le faatauga a le tagata ia, ae leai se tupe e totogia o la e faamoe mo si toeaina. O le mea lea, ia tatou maua le lototele, maua foi le tatalo pea mo le agaga, afai e pele taua ia outou, ia tatalo mo lona agaga ina ia faapena ona sao. O le taimi lenei o la e ua feiloai ifo ma Vaifale Luciano ia lau tama lea. Faapea mai Vaifale, oi ua vave ona e sau, leaga o au, o au e le i faia se clear nei pei o oe na fai le clear, a o au ia e sau fua lava e leai se clear na fai. Ia i le suafa manumalo o Keriso, amene. Ia, faamalulu atu, pau lava o tagata ua matutua. Fai mai ua ua oti le ekalesia, ua oti uma mea uma. La oti o lea e soifua mai ia Sala ma le au ia faitofa o le ekalesia. Aua tatou te loto vaivai, tatou te le faalagolago, ua uma le taimi o taua ia. Ae tulai mai nisi e tauavea tiute o taua. Faafetai tele mo le molimau. Ia, lea ua vaai atu lea e folifoli mai le isi a tatou molimau, o le avanoa lenei. Sauni mai ai le pese i tua, Viliamu. Talofa lava, ou te tulai atu ma lou agaga maualalo ma lou faaaloalo tele, ona o se molimau puupuu mo taua ma le matou mafutaga. Ona o le taimi e utiuti, ou te manumanu i le taimi, a o outou paia ma outou mamalu o le a taatia atu e le oo i ai sau faamatalaga. O le tagata lenei o taua, e ese le lelei o le ma mafutaga, faapea foi totonu o le mafutaga ma le matou aiga. O taua foi o se tagata muamua lea na faiaiga mai ia Losalima i le va mafutaga. O taua foi o se tagata na soifua uma ou matua. E pei lava e pele i lou tama le tagata lea o taua. O le a na tala foi ia te au, tele ni mea aoga ua na maua mai i lou tama. E faamalosiau i lana tautala, se i tou fesili ai i mea uma. O le mafutaga ma taua a i ai se faalavelave i totonu o le matou aiga, pei lava o taua o lou tuagane moni lava. Ae i ai la taimi ou te ita ai, ou te tilotilo atu i le matou aiga faapea ana faapea na o maua ma taua le ma aiga ua sili. Ia o ou tala faapatapata lava na. A o uiga o le tagata lea, e tupu loa se mea i i ia matou, e le moe lelei. Alu sau, alu sau, afe mai tuufesili foi. Po o le a le mea e tatau ona fai, ua a lea mea, o le a lea mea. O ona uiga na e ese le faagaluegata ia te au. A ou foi foi ua uma se matou faalavelave, e le mafai lava ona le toe vili atu ia te au po o a mai au, po o ou seki, po o faafefea. Ua iloa o au e tele lava ina ou sau ou te faamaimai i mea. O le isi la aso, na vili atu ma talanoa, ona ou fai atu lea, o fea le mea lena e te i ai? Fai mai, o lea ou te i uta i le uaealesi. A o le taimi lena, o la e fai lana maumaga i fanua i le mea lea e latalata lea ou te iloa e nofo ai ala. Na uma ona ma faatofa ou toe fai atu, vaai, a oo taeao, ona e alu ifo lea pe maua atu se $5 e le utu ai lau penisini. O lana ia tala lea fai mai lana tala ia te au, vaai, o lafo mai i lou igoa lea o Faalelei po o lafo mai i lou igoa palagi? Ou fai atu, ia o igoa uma lava na e lua. A aumai foi i ai se mea, o le tagata e iloa fai le va, va fealoai. E fai atu lava ana tala ata ma faamalosiau atu. Le aso Lulu na ou iloa ai, na ou talanoa mai nei i Samoa, faapea e sauni lona taotoga. Lo'u lava la manatu na tau atu, o le 12 le taotoga taua. Na ou vili mai i nei i Samoa i se tasi o uso, ua mai le taotoga a taua, ae nofo le maitai lea ma tuu ese le camera ma ona foliga. Na ou ike ai lava, e i ai le mea ua tupu. Ou toe fai mai ai, o le a le mea ua tupu? Ae masusu atu, ma tago toe faasaga le camera o lana telefoni agai i le fale. O au, ua ou autilo solo lava, po o fea mea e i ai le mea lea, ae ou tilotilo mai loa, ua ou iloa loa o tai. E manatua, na o au i na taimi faatoa ou manava, ona toe ou le iloa le mea ua uma totonu o lou fale ou alu i fafo. Ua ou tagi aueue ai lava ma ou faafesootai atu loa i nai ou tuagane, o matou e tatau ona tapena mai. O lou igoa o Marietta, o au o le uso matua o Rosalina. O le ala lena na ala ai ona matou omai. Ina ua uma foi le faalavelave o se tasi o ou uso, na uma matou o atu i tai, ou vaai lava i le tulaga faaletonu o si ou uso. Faapea ai a uma le isi ou uso, uma atu ai ma Rosalina. Matou o atu la i tai ou alu atu ou fai atu, o le a le mea ua faapea ai lau teine? Fai mai, e lelei foi e uma atu e se i ai ni tatou eleni. O le tala lea a taua. Ae a sau foi i matou aiga ae faapea o la ua fai se matou meaai, e sau loa saofai o autafa, fai atu, ia, sau loa e fai le ta meaai lea ua vela. Ae fai mai nai tama loloa e i ai feelings fesoasoani, sole, tou te sau nofo mai le a? A tetee mai loa tou fela ua ou sau, aumai le apa fago lea ua afio mai lau afioga. E faapena ona uiga e leai ma se, talu ona faatasi mai ma matou aiga, e le i faapea ua faamisa ma se isi o taitoalua o nisi o isi ou uso. O se mafutaga lelei, o se mafutaga mafanafana i totonu o le matou aiga. E pei tau lava o ia e ona le aiga, ae pei o Rosalina o la e nofonofo mai tai i lona ia aiga. E le, ina ua uma nei lona soifua, tagi lava ma tilotilo mai si ou uso ia te au, fai atu, o le a le tonu? Fai atu, e leai se mea e te taua mai se mea ia te au, o lena e te nofo i lena aiga o lea ua alu lou tuagane ua maliu. Ia, le paia e o le aiga faanoanoa i lau susuga. Oi, o le mea i le isi aso, o nofonofo lava i lou sauga foi, ae sau lau tama ua galu i tai. Sau loa ae, ou vaai mai, o la e sau le tagata, ua sui lava lau vaai. Ae oo mai, tu lou tama ia, o le a sau silasila i le faiga o lou ulu. Ua alu vali le ulu. Ou fai atu loa, a mea ua alu fai mai si ou te ita se tilotilo mai tagata faapea o au ua ou toeaina. Ou fai atu loa, vaai oe, ke iloa le mea na o le ulu sinasina e ese le taua, na i totonu o le tusi. Ua iloa mai ua matua lou mafaufau. Fai mai, e moi. Fai atu, i, a o le mea la lea e pei o lea ua alu ma lona ulu mafiafia, a o lea e te vaai atu i le ulu o Tavita e po'o mai. Maumau e pe ana faapea mai lona laulu e faaaoga e se isi. Kaua, ese lou poto lou mafaufau. E fai mai e le i lelei ni au aoga, a o oe, e ese lou atamai. Sao ai la le lauga lea na fai e te ola te poto e ola. Ae fai mai lava lau tala ia te au le isi aso, o le mea lea o le tagata ae oi, fai le mea ma le oi, e fiu lava e saili e le maua, ae a fai ma le fiafia, e ala ifo lava taeao ua maua le mea e fai ai. O le mea foi lea ua ou talitonu ai lava, tagata nei o taua e mauoe i so o se mea, mauoe i mea maua, mauoe i upu, mauoe i faamafanafanaga, fautuaga. Pau lava lena o le mea ou te iloa ai lava si ou tuagane pe a vaai atu ua savali mai ua faauu lava ua tautau i lalo lau igoa foi la ua ita taua, e i ai le mea la ua sau ai ua le fiafia. Ua matuai malie atoatoa lou loto le tautua a lenei tagata i totonu o le matou aiga. Ua fai mai si ou uso Rosalima, fuli e tagi, ae a oo i le aso mulimuli, aua ne i e toe tagi. Tatou Tulafono lava lena sa tagi soo. E pei lava o le mea lena ou te loto tele ai, ou te faafetai i le Atua ua mafai ona maua mai le ona toe sauniuni. Ia, lau susuga i le faafeagaiga faapea le paia o Ekalesia ma le mamalu o lenei aofia, ia faamagalo foi se leo o lenei loomatua vaivai, ae faamanuia tele le Atua i tou susuga faapea le paia lasilasi ua aofia i lenei afiafi aua le aso fiafia o tauva. Faafetai lava mo lou avanoa. Ia se i aumai sau amene. Amene. Faafetai tele Marieta e tusa o le molimau matagofie. E lua lava tagata foi ia, o le ulusina ma le tagata ua leai ni lauulu. E afua ona ulusina, e tele mea la e i lona mafaufau, a popole e fai lea mea ma lea mea. Ae ala foi ona toaulu le ulu, o le galue, auauna, tautua. Ua maua mai? O lona uiga, na o ulu popo'o lava e o i le lagi, toatele o tatou e le o i se lagi. Ia, e taua la o le ola e tautua i le Atua. Ia, ae viia le Atua, faafetai i lenei afiafi. O le a tuu atu le avanoa se i tova mo le tatou pese. Ia se i outou faafofoga foi i le leo o le tama mai tamasii mai Toga, lea o le a outou faafofoga i le viiga na ia saunia. Ia ma le tamaitai lea, lea ua la faatasi. Ia, ia maualuga se viiga o le Atua i lenei afiafi, ia usi lau faafofoga. We're going to sing a song. This is all the Aiga song. This is a song to Kawa. So you come to the front over here. We're going to sing together. But before we sing a song, the song we're going to sing is called Look For Me. It's like you call out to Kawa to look for us when it's got to heaven. Faatalofa atu i le tatou aofia. My name is William. I'm one of the brother-in-law, Kawa's brother-in-law. I'm a half Tonga, half Apoliki. I want to say a few words about Kawa before we sing. I met Kawa in 2004. When I came here to Samoa, I followed his sister Luisa. He's a humble and loving person, kind heart and honest, trustworthy, and always put others first. He willing to help no matter what. I remember he came to Australia 2006 when his brother Asofa passed away. He cleaned, mowed the lawn. I said to him, no, leai, malolo. No, he cleaned. He said to me, I want to paint the kata, paint the house. I said, no, no, malolo. I went to work. He asked Luisa, come with me. We go to the shop, to Bunnings and buy a paint. I came from work, all the gutters paint. And inside the lounge is white and pink. I don't like pink color, because all pink. And he said, he said to me, Viliamu, manga ia. I want to say leai, but I say ioe, because, you know, he spent, you know, all his today, that day on the painting. But yeah, we're gonna sing this song now. It's called Look For Me. Kawa, look for all of us. When you finally make your entrance to that city of jasper wall and bright gold avenue, as you behold all its beauty and its splendor, remember this is one request I make of you. Look for me, for I will be there too. I realize when you are one will be so much to you. After you've been there 10,000 years, a million, maybe two. Look for me, for I will be there too. As you go down as a first, there's no question. We're gonna see our loved ones pray for you. And when you feel you share your story with the last one, that want to hear you tells us how you made it through. Look for me, I want to hear it too. I realize when you arrive, there'll be so much to view. After you've been there 10,000 years, a billion, maybe two. Look for me, for I will be there too. Look for me, for I will be there too. We will be there too. Thank you. Na mea le koe aumai se pakiga mo le aufaipese i lenei vaega o le afiafi. Momoli le agaga. agaga faafetai e tusa ai foi ma viiviiga o le Atua o lo o faapena ona lagi fetaliai lenei vaega o le afiafi. Faamaualuga ai pea lona lava viiga. Ia, o le taimi lenei o lo o maua pea le avanoa mo i latou o lo o faapena ona fia molimau ma le agaga faaaloalo. Ia, ou te muai faatulou i paia o paepaena lalasi o le Maota o le Atua i lenei itula afiafi. Faafetai i lau Susuga i le Taitai o le Sauniga mo le avanoa. Ia, ua mafai ai ona ou tulai e fai ai lou tagata faatauvaa, ia, fai ma sui o le aiga tina o le fetalaiga ia Taua, ia, e matou te faaleo ai se matou foi molimau e tusa ai o le matou mafutaga ia ma le uso nei i totonu o le matou aiga i Tuanai. Ia, o lou igoa o au o Seugogo Leofogaalii Olo i le Atua le uma masalosalo sailiai Saena Sakaria. Afai e umi, ia e puupuu le tagata ae umi le aoga. E faavae se molimau i lenei afiafi i lou faapea atu, tagi talatala se tasi o alii i le taimi o le family service o lona tina. Fai mai upu o le tagi a le taulealea. E maae o le vai sua eleele. Sau ia oe le pele ina alu, ae ou te manao i ou ivi, aua o ivi e aoga. E maae o le vai sua eleele, sau ia oe le pele ina alu, ae ou te manao i ou ivi, aua o ivi e aoga. O ivi sa fesili ai le tofa, o ivi sa tua i ai le faautaga i nuu, ekalesia, aemaise o lona aiga. I le matou mafutaga ma le uso nei i le matou aiga i Tuanai, ia e moni ai se tasi o molimau ua faia le poututoa o le matou aiga i le afio o le Afioga i le Saena. Aua o le tagata sa fesili ai le tofa, sa tua i ai le faautaga a lenei aiga, e ala i lona tomai ma ona faiva alofiaao sa tautua, auauna ma galue ai. O Taua, e le o se tagata e gaoia, o se tagata e loto maualalo, ae o se tagata e osi aiga. So o se matou faalavelave lava e fai i luma, po o fea lava matou te masii ai, e le taitai lava lutu ia Taua i se tusaga e faataoto i lo matou aiga. E alu atu lava Taua ia e siitai lava lana saofaga e alu atu mai. O lena matou te iloa ai, o le tagata osi aiga, tagata faiaiga lelei. Ia o lea ua alu le uso, sa faamoemoe i ai lenei aiga, ia aua le tausiga o le aiga. A o ia foi sa fili ai le faautaga ma le tofa, ia e fai ma fofoga o le Afioga i le Sao, le Afioga i le Saena, ia i totonu o le matou faiganuu i Tuanai. Ia, o nisi o molimau pei ona maua i le taimi ua sola, ia, i agavaa ma faiva alofiaao o le uso nei, ia o se tagata e loto alofa. Ma o le uiga o lau faamatalaga, pei lava ona ou fai atu i le taimi ua sola, o ivi sa fesili ai le tofa, sa tua i ai le faautaga. Ia pei foi lava ona maua e le molimau i lona soifua galue ai i totonu o le Ekalesia nei. Ia, molimauina foi, o le uso nei e i ai lana taleni. E i ai le matou tausialii na matou o ai i Luatuanuu, ia matou maua lea, o i sa faipese ai Taua i le Ekalesia Kakolito i Luatuanuu. Matou fesilisili lava lea ma matou luiina ia Taua, ia ua o lena tou te silafia tulaga foi o galuega faapenei, ia e le misi foi lava ma nai mea foi ia e faasalavei ai, aemaise lava, ia pei ona fai atu o le tama nei e i ai ana taleni. Matou fiu la e sufi taua, mai pau lava le mea na faasino mai e taua, o le fale sa nofo ai ma fai lana galuega. Ou fai atu, o fea la lou afafine lea? Ia ae pepelo mai le uso. Fai atu taua, ia o le mea sili lava ma taua, ia o lea e ola au galuega ae ata. Fai atu, e te pepelo mai fua, ia a o lea lava matou te talitonu, e i ai nai au komeso ia sa oso i inei i le mea lea sa e galue ai e ala i lau taleni. O se uso e pei ona ou fai atu, o se uso e loto alofa. Ioe. Pe o au ou te nofo i tua i Lefaga, i Matautu i Lefaga. Ia, ae so o se faalavelave lava la, ia, ou te sau lava la, ou te sau ua leva ona i tua ona i luma le uso nei. Ia, matou talatalanoa lava lea ma matou fefaasoaai i tulaga o le osiosiga o lo matou aiga. Ia o lana foi lea fautuaga. Vaai outou tulafale o le tatou aiga, ia, aua foi ne i outou faamoemoe atu ia te, aua ne i o matou faamoemoe atu ia te ia. O i ina na ou talitonu ai loa, e i ai le taimi ua leva ona tapena le uso nei mo lana malaga. E ta te iloa i uiga o ana saunoaga ma ana fetalaiga e pei ona faailoa mai i taimi matou te fefaasoaai ai ma, ia, ae o lea ua alu taua. Ia, o lo tatou aiga, ia, aua tatou te popole. Pau lava lau fautuaga, tatou solisoli muliaao tulaga sa faatino e le uso nei, aemaise lava le tausiga o tatou aiga. Ia aemaise foi ia, o lenei foi itu o le aiga i le aiga o si ona tama i inei i Leauvaa nei. Ia, taua, ia, alofagia e le Atua. E i ai lava le talitonuga e le tau fesiligia sou nofoaga i le lagi, ua uma ona tapena e le Atua lou nofoaga i le lagi, aua o oe o le tagata sa aoga mo lana feau ma lana galuega. Ia, o lea molimau le tina lea na uma nei i le ulusinasina o taua, ia, lea na maua ai ma le ao o le susuga, ia, mea lea e tau o ulupoo paia. Ioe, mea lea e tau o le ulupoo paia, e faaaoga le soifua ma le ola aua le Atua ma Lana talalelei. Taua, ia, matou faamuli atu, ae sau ina sauni lau malaga, ia manuia lau malaga. Soifua ma ia manuia. Ia, see mai se tatou pati. E pau lava lea o le mea e ese ai ia kaua. O kaua e le fai, e le fai pisinisi. Ma e le lua foi ni kautoga a kaua, e tasi lava. A, e pei lava o au e tasi, e le lua. Ioe, ia ae ou te iloa o lena ua outou faafofoga i le molimau o lena itu o le tatou aiga mai Tuanai. Ae o le a tuu atu le avanoa i le faiga Sofi. Ia, malaga mamao mai ia Melepone i Ausetalia, ia ona o le tulaga foi i le pelega o le tama lenei. Ia, e muamua ona ou faatulou i le afio i le Iesu Gatuo, ae le gata foi lea, ia e muamua foi ona ou faatulou faatalofa i le paia ma le mamalu lasilasi o Aiga na Lua, ia ae le gata foi lea, ia o uo ma e masani. Ia, ae le gata foi lea o lupe faasina o lupe faalele o si o matou aiga. I lenei itula, ia e tatau lava ona ou faamanino atu le ala ua ou tulai atu ai. O au, e uso ma tina ma taua, pe silifiaina o si ou tina e igoa ia Fiapito. E toa-9 matou, ae ua ou sau mamao lava Melepoggi e fai ma sui o le fanau a Fiapito e fai se molimau i le aso o taua. Ua silifiaina o si ou tuagane o lo o tausia le aiga ia Maulolo. Ia e puupuu foi lana puke. E ifo foi i le isi vaega, e puupuu le puke. Na o au lava e soo lou toeaina i le umi o lau puke. Lea la ua fai ai au ma sui o le fanau a Fiapito ma si ou tama ia Vafaai e fia fai ai se molimau. Ona Mafana tele le ma mafutaga ma taua a o malaiti. Ou te tautala, ou te le toe tautala i nisi o nisi tulaga ona ou te iloa o lea foi ua uma ona molimau atu ai nisi. Ae o le a ou molimau loa i aso malaiti ma taua. O aso ia, o Aso Sa uma lava, e uma loa le matou Misa i Aso Sa, fai mai loa si ou tama ma si ou tina, ia sau, sau e ave le toanai i le meatausami a le Lauulu Sinasina, fulufulu mamoe. O le faaigoa lena e faaigoa ai e si ou tama le tina o si o matou tina, o le Lauulu fulufulu mamoe, ona e leai ma se lauulu e luli e paepae uma, lea la e soo ai taua, e soo uma i ai taua i le lauulu o le matou grandma. A ou sau la, ou te sau la ua uma le toanai, sauni loa le auvaega ia le aufaipese, ao latou pese i le lotu, a o le i nonofo na o Vaifale ma Sialai, e le i nofo foi Taua ma Selina. So o se taimi lava la e sau ai e aumai le toanai, e fai mai lava Taua ia te au, aua ne i e alu, faatali atu se i tuua mai pese ona ou alu lea e momoli oe. O tua la i le fale o si au aunty lea o Ala, lea na vaaia si o matou grandma, e tele ai lava le toga kuava. Ia, ou te sau la e aumai le toanai, ua uma ona tau atu e si au aunty o Ala ia lau taga kuava e te foi ma au i Afega. Ona foi mai lea o Taua, ia o le galuega lena a Taua e fai. O le ma savalivali e faatali lau pasi ma faafafa atu lau taga kuava. A ma o atu la ma Taua e tuai mai se pasi, ona fai mai lea o Taua, ta o ta savalivali e momoli atu oe i Afega. Ou fai atu, ia manaia foi. O le taimi lena e leai ni telefoni. A ua lava a le pesepese atu a Taua i tuanai e oo lava i Afega, ia pei lava lea o la e ma te o i le pasi ma Taua. O uiga ia o Taua e le faagaloina, ona o se tagata e ese le alofa. O lona alofa foi, po o a lava mea e tupu i le aiga o si ou tama i Afega, o lona aunty lea e nofo ma... Ta te vaai mai lava po o a ni video e pue atu, ou te tilotilo mai lava i le ulu sinasina lea o Taua. So o se mea lava e savali lava Taua. A ou sau foi, pe e muamua atu Taua fai se ma tala. E tau tutuu atu Taua ma Sio, po o ai o laua e muamua atu. O se taimi ua ma talanoa ma Taua, ae mutinitini o le la, e savalivali atu Sio. Ae i ai foi se aso o se taimi ua muamua atu Sio, ae faatoa alu atu le taavale a Taua. O uiga ia o Taua e le mafai ona galo, aemaise ou te molimau i le tausiga o Taua o si ou tina ma si ou tama. So se taimi foi lava ou te sau ai i Niu Sila, ou te vaai lava ia Taua, taimi uma lava. Aso Sa e alu atu lava Taua e asi lou tina. E le lava upu e faamatala ai le loto alofa o lenei tagata ia Taua. Ae le gata foi i lea, o ona timaiga. Tele o taimi ou te foi i Ausetalia ma lou oso mai ia Taua, ma au faamanuiaga mai ia Taua. Aua so o se taimi ou te sau ai, e tatau lava ona ou alu ia Taua e asi Taua, pe ou te alu e mogomogo ai se tupe, ona aumai lea o sau faamanuiaga ia Taua. Ia, Taua, e momoli tele atu le faafetai ia te oe. E i ai taimi e tuatuagia ai Maulolo ona o lana ekalesia. Ia, ae e te tu lava ma e savali atu, ia ma tausoa faatasi le lua galuega ma Maulolo. Ia faapea foi le afioga ia Paulo. Faafetai tele i le alofa ma le agalelei i fautuaga lelei, aemaise o timaiga, aemaise e le faapito lou alofa e faasafua lou alofa. Po o a mea e tupu i le aiga o si ou tama i Afega, e te alu atu lava, e te le faapito. E te alu atu tele pea laitiiti, e vaaia lava lou loulou atu ma e fesoasoani atu, tuu atu lou tauau, fesoasoani ia Maulolo i mea e fai. Ia o lea e avea ai au ma sui o Maulolo ma le fanau a Fiapito ma Afaai, e momoli atu ai le agaga faafetai ia te oe le tuagane. O le a amisia oe, aua so o se taimi lava e te sau ai, e iloa lava e Taua o lea ua i inei, e alu atu lava Taua, e alu atu lava Taua. A le o lena e te i i se afiafi ua alu atu le taavale o ni pagipo po o ni mea e fai ai se ki. E ese le alofa, e fautua mai foi, e fautua Ta te iloa ma ta lagona le fautua o le tagata alofa ma le timai o le tagata alofa. Ia, Taua, ia, talitonu, ia, ua tele ia au manuia mai ia oe, i au fautuaga ma lau talanoa faale-tuafafine, ia te au ia gata foi lea o nai ou uso, nai ou tuagane faapea foi ia Maulolo o lo o tausia si o matou aiga i Afega. Tau lea ia tafimala i lau faigamalaga, ia maua sou nofoaga i le nofoalii paia o lo o tapena ona tatou tausinio uma atu i ai. Ia, faafetai tele foi aiga na lua, o e ma e masani, ia, mo le molimau o mai ma le tala mai ao, susu mai, molimau le aso fiafia o Taua, aua e le o se aso faanoanoa Taua, o le aso fiafia o Taua, ua feiloai ai ma lona matai. Ia, o se tala, o se molimau puupuu lea. I le suafa o Iesu, amene. Ae o le a faaiu mai se pese a le fanau. sau, ou te talia foi outou ia faatasi mai, ina ia i ai outou i le mea ou te i ai. Mamalu. Aua o paia ma mamalu faalelalolagi nei, e leai se isi e alu ma ave i le lagi. A lele ua tauao le Ekalesia, paia ia faalelagi. Ae malo le onosai, malo le faatoatoa. O lea lava ua taunuu mai le siui o le tatou faamoemoe i lenei afiafi, o lo o outou onosai lava. A Kavita, o le faaiuga lenei a. Ia, sa ou faapea ua lava le tofiga ia Sofi e talanoa e fai ma sui o ta uso taua. Peitai ane, ua leva ona ou tulimoe i tua i o ma faalogologo i le tele o mau. O le upu moni lava le upu lea ou te fai atua. Ua ou tea i le musumusu mai o le tagata i lou taliga. O au la ua ou fiu e autilo po o ai. Ona ou manatu lea, ai po o le tama lea. Ua alu atu e... Ona e... O le upu moni lava, e toalua uso o Ala, o Fiapito lea e pei ona molimau e le toafine ia Sofi. Ia, ma lou tina, e matua lava la Ala, ia pito ai faatupua le latou tuagage e toatasi. Fai Fiapito, ae ui lava ia lou tina. E ala la ona ou naunau lava ou te sau se i faailoa atu ia tatou, e i ai le upu foi lea e leotele ia galuega nai lo upu. Ioe. Afai sa leotele galuega a taua i le nuu, o la e molimau uma lava le nuu. Afai sa leotele galuega a taua i le Ekalesia, o la e molimau uma ai lava le Ekalesia. Afai foi sa leotele galuega a taua i totonu o le aiga, a lea matou te malamalama uma lava i ai. Ou te le toe tau faamatala la, o lea ua tatou iloa uma lava ma malamalama i le soifuaga o le tama lea. O se tagata e ese le osi aiga. E pei lava ona ou fai atu, o le tagata foi e fai amiotonu. Ae ua ala la ona ou sau se i fai sina au tala puupuu lava, ona e pau lava lea o si ou uso, na alu atu e asi au i le mea la e tupu i uta. Ioe. E le o po lava se lilo i le tulaga lea e tulai mai uta i le mea lea ou te nofo ai. Ua leai ni fai, leai ni ulu, leai ni taamu, ua leai lava ma se mea e tua i ai. Ua ou te'i la i le alu atu o taua i le aso Sa mulimuli lava o le masina lea na tea nei. Aso Sa ae Aso Gafua o le tausaga fou. Ia, alu atu lava lea alu atu ma feiloai ma na alu atu e faamanuia le tausaga fou te i ua. Ia pau lava e, ia, valaau loa i tamaiti, o e aumai mea la e i le taavale. Ia, ona o atu lea o tamaiti, e 2 taga alaisa lapopoa, o pusa saimini, o pusa apa, o le pusa pisupo. Ona ou fai atu lea, a o ea sa alu sau malaga i fafo? Fai mai, leai, ua ou sau e aumai mea ia e fai ai meaai a tamaiti, leaga ua leai ni tou meaai ua. Ia ona matou o lava lea ma ou fai atu, ia faafetai lava le manatu mai. E le faapea la e faapito lau tala ia Kaua faapea e lelei Kaua ia outou uma lava nei o ou tauso. E leai. E pei foi lele ona o la e mafanafana le ma mafutaga. O Maulolo e nofo mai Afega, ia le isi o tauso. Ia o nai isi ou uso, e i ai Vaifale Alavae ma, ia e i o lava i Faleolo le mea e nofo ai. O le mafuaaga lena e ala ai ona le oo mai, ona le fesootai latou. A o au, o la e te nofonofo mai gauta. E le misi lava la taua ia au i le tele o taimi. A oo foi ina ese lea tama, o a ni ana mea e maua i se mea e alu ai, e alu atu lava e momoli atu se mea ma au ma lau fanau. O itu la ia o lea ou te talanoa, o mea lava tau ia te au. A o taleni ma agavaa a taua sa galue ai i totonu o le nuu, ekalesia ma le aiga, a na ua nofofale, sa tuiamaa i outou finagalo. E le tau faamatalaina la. Ia ae o le tulaga lena i le ma mafutaga ma Taua, o se tagata e ese le loto maualalo. Taua, ia o lea ua e alu. O le isi itu taua lava i le uso lenei, pei o ia lea sa maua ai le fesootaiga o matou ma le aiga o le matou tina i Tuanai. Upu moni lava e le... O la foi e faafofoga le matou aiga i Tuanai. E le mafai ona pepelo le tala lea. Talofa la lea ua alu. E i ai la se isi o tatou e tulai mai e toe faaauau le galuega a Taua? O lea ua alu Taua, e pau lava le tatalo ia tatou le tatou aiga, ia i ai se isi e mulimuli faataitaiga lelei e Taua na fai. O le alofa e le faapito. E le faapito lava le alofa o Taua i se isi. A oo foi ina fai faalavelave o le matou aiga o la e ma te nonofo ai, e faamaopoopo lava e Taua ona tauso ia, Maulolo, Afega, ia Vaifale i gatai, ia faapena foi latou i gatai. Ia, ona o atu lea e ese le maopoopo, galuega ia a Taua sa fai, e le galo. Ia, e pei e pau lena o sina au molimau pei lava ona ou fai atu e le toe faamatalatala agavaa o Taua, ua tele taleni o Taua pei ona tatou silafia ma iloa. Ia, o le alu atuga mulimuli lava lena si ou uso ma feiloai. A o le aso Sa atu i tua, ona ou sau ai lea asi si ou uso i gatai. Ou te oo atu, ia ua sui lava lau vaai. Ia ou fai atu i ai, ua, ia, fai mai, ia, ua, o Taua, o le leo ia, e le pei o se leo o se tagata o la e mafatia. E malosi lava lona leo, o le mea foi lena ta te iloa ai le tagata e tele le loto, talitiga. Ioe. Ia ma ia o lea ua uma le ma fofo ma le, ia o lea se i tau faatalitali se i atoa se 3 itula ona toe faasogia lea o le ma fofo ma le fomai. Atu ia lelei, o le a ou le faalavelave atu leaga o lena e, ae se i ou alu atu i luma ma te talanoa ma le faifeau. Ia ona ma faasolo lea, ae ou te toe sau i le aso Lua. A le o le aso Lua o le aso Lulu, toe sau e toe asi mai oe. Aso Lua o Aso Gafua, Aso Lua ua ou le maua se avanoa. Ia ae te i ua fai mai lau fanau, o le aumai i luga e sialai le au o lo o moomia se koko, paiga koko vaeane le mo Taua la e i le falemai. Ia ua leai sau taavale o i ai i lena taimi. Ia, ae sau loa lou atalii sa i Apia, ou fai atu, vili ia Sialai, vili Sialai e, po ua maua ia se paiga koko o le toeaina. Ia ae te i ua vili atu mai Sialai, la ua maua. Ia ou fai atu lea, o le a ou le alu atu la i le falemai, o lea o le a ou sauni atu taeao, aua o taeao na e fai mai e sauni ai lona taotoga. Peitai, oo i le taeao o le aso Lulu ua ou sauni, ia, ae maua le tala, o Kaua lea ua aumai i tua ua le aoga se togafiti. Ia, iu lava ina vilivili mai Sialai ua le tali atu, vili mai Maria ua leai lava. O i ina na ou tau iti ai ua i ai le mea ua tupu. Ia, vili mai loa Kalameli, ia ae tali atu loa Kalameli, toeitiiti lava e maua mai Kaua ua alu. Ia. Ia, o se lagona lava e taligata. Ae ui lava i lea, ia, ua matuai malie lou loto Kaua i lau tausiga o le tatou aiga. E le gata i lea, o le tatou aiga i Tuanai. Lou osiosiaiga lelei, lou fai mea lelei, o lou alofa ua malie atoatoa i ai lo matou loto. O le mea la lea, Kaua, ia, faalua maia lou agaga ia matou, ina ia matou maua mea sa e faia. Ia, tatou aofia, ia, o le a foi se sese o Kaua i le tou va feagai ai ma le Ekalesia, ia, outou alofagia, faamagalo i la outou tofa faatupu, ia, ma le tofa faatamalii aemaise o le tofa faale-Atua. Alu ia Kaua, o a ni ona faaletonu, ia faapena ona outou faamagalo. Ia o le a foi se tautua a Kaua i le Ekalesia, ia faafetai ua faafetai i le Atua ua foai mai se nei tagata i totonu o le matou aiga e taligia le tele o agavaa sa faaaoga tatau. E pei o le taulelea na tuu i ai taleni e 5 e lona matai, e le i faapea na alu Kaua tanu se taleni se tasi, na faaaoga uma na taleni. A lea ua tatou vaai i ai. Ia Kaua, ia, ua lava ia upu, aua masalo e po lava toe oo taeao o tau faamatala lava galuega lelei e le uma. Ia a o la e silafia e le Atua ia mea lelei sa e faia, tau ina ia manuia lau faigamalaga. Tala e le Atua le faitotoa o lona maota e faaulufale ia te oe le uso. Ia ae manuia ua e mapu, ma e le toe vaai foi i le faatafunaga lea e i le tatou nuu i uta. Ia ae lafo maia o le a matou tauamo pea na tiga, atonu lava e i ai se taimi tali mai le Alii i talosaga. Ia ia manuia lava lenei afiafi ma le tatou mafutaga. Faafetai. Ua malo le onosai ma manatu foi i lenei vaega o le afiafi, ia ua vevela le fala. Ma e pei lava ona ou fai atu o le avanoa e le o le a le mafai ona faaauauina pea, e i ai lona limit. Ou te manatu la o lenei afiafi o le toe molimau lenei. Mo le silafia e le tatou aofia, e moe atu Taua i gatai i lona maota. A fia alaala atu, ia tatala le avanoa. Ae o le avanoa lenei o le a tuuina atu i le faletua ia Puleagatele mo lana molimau, ia ona faaiuina ai lea o le tatou faamoemoe i lenei itula afiafi. Ia faafetai. Ia, ou te faatulou i le afio o Iesu faalililo i le sakalameta paia o le Ekalesia. Ou te faatulou atu foi i paia o le aofia ua tatou mafuta i lenei aso, sa ma faiga, o le a taoto atu lava i le tausiga a Tumua ma Pule. Ia, paia faale-Talalelei, ia, lea e susu i susuga i faafeagaiga, o le paia lava lea i le Aiga Sa Levi. Ia, e ao lava ona talamea faasolo le lupe a Lafaealii, a ua iloga le vaomatua e sausau i ai. Ia, mo le silafia e i latou e le o silafiaina lou nei tagata, ia o lou igoa o Paulo Leapaga Paulo Vaifale, o lou tuaa ia Sialai, ia ma Vaifale Leapaga Luciano Tutusa ua faiilagi lana folauga. Ia e matua si ou uso Leapaga Telea Vaifale o lo o faapea ona faatali mai i Melbourne, Ausetalia, soo au, ia ae uii ia Brian. Ia, ou te le sau e fai sau molimau. Ua lava au galuega sa faia taua, o lau molimau foi lena i si ou uncle. Ae ou te tu atu i luga nei e fai au ma sui o on behalf of all the cousins that couldn't make it today, cousins around the world, aemaise Niu Sila ma Ausetalia, o lo o momoli mai o latou alofaaga mo oe uncle, aemaise ia si ou uso ia Lepaga Telea Vaifale ma Sita Vaifale ma si ona tausi ma le la fanau, ia aemaise Tessa ma si ma fanau, PJ ma Matilda. Ia ae faafetai lava mo lau tausiga i si o matou tinã, ua faiilagi folauga a lo matou tama, ae o lo o e tausi pea i si o matou tinã. Pau lava lau tala lea e fia faailoa atu foi i le paia o le aofia, o le Aso Lulu a o le Aso Tofi alu taua, sa ou vili mai ai ma talanoa, faatoa 2 vaiaso talu ona toe foi le matou malaga na matou omai matou tafafao mai i inei. Na ou vili mai ai, o lea e fai mea a Brian ma si ou tinã e o atu e tafafao, ia ae o Sofi ma le fetalaiga foi ia Faka o lo o faapea ona ou talosagaina e sponsor ia e alu atu e saili mai ma saili fofo atu i fafo. A o lana tala ia te au, son, tele au matafaioi i inei. O le tala tonu lava lea a lou tama na fai mai ia te au, ina ua ou vili mai foi i lou tama, Dad, sauni nei latou omai ma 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 Brian tafafao. Tala tonu lava lea a lou tama, fai se visa Sialai ma Brian. Ae ina ua toe fai mai foi la taua, ou fai atu, se aua. Se ua tiga foi ou taliga fia faalogo i lena tala, ua ou iloa e i ai le mea e follow mai i tua. Ia ae sa onosai lava. Ia manuia lau malaga uncle. Ae o le a faaiu le molimau, e i ai lava le pese ou te lagona lea e silafia e Saofetalai, afioga i Saofetalai ia Sala, pese lava lea ou te manatua ai taua, so o se leo lava o maliu e fai, pese lava lea ou te manatua ai si ou uncle. O le Malo i luga, o le Malo i luga, pese lava lea ou te manatua ai si ou uncle. Oscar, faamolemole ma le tatou aiga faipese, na o le tasi lava le fuaiupu ma le tali faamolemole. Le Malo i luga, ia susula tele mai, o Iesu, o Iesu e ola ai. O le Malo i luga, ia susula tele mai, o Iesu, o Iesu e ola ai, ola ai. Ou te fia alu atu pea ia, valaau mai. Pule pea lou matai, ou te fia alu atu pea ia, valaau mai. I le aso ou te oti ai. Faafetai tele mo lou avanoa. Ia. E muamua ona ou. faatalofa, tulou le afio o Iesu i le sakalameta paia o le Ekalesia. Faatulou foi i le aufaigaluega totofi a le Atua, afioga i tiakono ma o latou faletua, ae tainane foi paia faalagilagi, o outou paia ma outou mamalu o le a le oo i ai se leo, ina ne i sasi le gagana, ona avea lea ma lape o auauna. Sa i ai lava le manatu e leai se molimau ua lava le uso matua o ia lea na fai ma matou sui. Peitai, ua tuumusu mai le faifeau e fai sou molimau. Ia ae ona o itu lava ia e pei e vaivai lava le loto ma le agaga. O le masalo e le toe oo se leo i le talaaga ma le soifuaga o Taua Vaailalo. E mafai ona outou avea ona suafa i matai e lua leaga e lua ona matai Tuanai ma Leauvaa. O se tagata e masalo o lena ua outou lausilafia, e ese le loto maualalo, ae o se tagata foi e loto faamagalo. O le mea muamua lava ia o se tagata e ese le osi aiga. Atonu o lena ua silafia e tatou aiga uma, ese le osi aiga. O le talaaga o Taua pei ona silafia ma lauiloa, na gata le aoga a Taua i le primary school. E moni lava le tala lea e faamolimau uso ma tuagane. E le i oo sana aoga i le sekolisi, a o mea ua faia e Taua ma Taua Vaailalo, oka, ua pei o se tagata ua sa aoga i le Iunivesite. A o le mea moni lava ia, e oo mai i le taimi nei ou te le iloa fai le laptop. Ae a outou silasila, o lea foi e molimau le Ekalesia, e sau i a matou fonotaga, e le mafai, faiga lenei, oka. Ou faapea, o le taleni mai le Atua. O le taleni na aumai e le Atua mo si o matou tuagane. Ia, e oo lava se faamatalaga, o le ma mafutaga e ese le vavalalata, moni lava ma faamaoni. Atonu o la e silafia uma e le paia ma le mamalu. E fai lava si ou uso matua, ia, atonu o la e silafia ma o la e foi e faafofoga mai. E pei e faatala loa Taua fai loa Lauano. Ioe, a fesili mai ia te au, ia po ua aumai le mai a si ou uso la e… Ou fai atu lea i ai, ia a la ua ou vaai atu ua malosi. Fesili mai ia te au, o le a le mafuaaga o le mai? Ou fai atu, ia o lona mai masani lava. Ae fai mai Taua ia te au, ia ai foi ua empty le ato a Lauano ua mai ai. O le mea tala moni lava e le pepelo. O lou uso, e le lava loa le faasoa, le lava le tupe i le ato mai. O la e faafofoga mai, ia o le tala lena lea ua alu ma le alii lea. O itu ia, e ese le faalogogatau si o matou tuagane. O a faalavelave a matou aiga e fai, e mulimuli logo Lauano, ae muamua logo mai au. Ia, ona ou fai lea i ai, ua e vili ia Lauano mai, vili muamua oe ona e alu ifo lea e te talanoa i ai. Ia, o se faigata ia ona avatu se faamatalaga i taimi na faatootolia ai mai o le tino. E lagona lava le vaivai i taimi o faatootolia ai mai. Fea le mea e tau mai e maua ai le fomai ma te o e saili mai le fomai ona o se fia maua se fesoasoani mo ia. Peitai, ua siliga taliiseu. Aso Gafua na fai mai ai le fai i le fanau ua le lava, ua fia alu i le falemai, ua fia mapu. Ia sa faia, vili le taavale ma ave. Peitai, na i ai lava le suiga i lau vaai i le aso Lua, logo mai e fomai e manaomia ni paina toto mo Taua e fia fai le taotoga ae le lava e low le toto. Ia lea sa faatino lava le galuega. E ese le faigata o le tilotilo atu, e oi, e oi mai. Ia, ta te le fia pupula atu i ai. Sili ai lo ta alu, ta te le fia tilotilo atu. Ia, ae e ese le pei ona fai atu o le ma mafutaga ma si ou tuagane. E ese le valalata ia. Ma te faifaimea faatasi i totonu o le matou ekalesia, le molimau. O pei lava maua le fesoasoani ma le faletua, mea moni lava. O te sau isi aso e tapena le Misasa, ia o te sau isi aso, ia ae sau ia e tapena isi vaega o le Misasa. O tiute ia o le susuga i le faafeagaiga ma le faletua lea ua ma faatinoina. Peitai, ua leai sou faamoemoe. Na maliu le tama o le aiga ae faalototele ia te au. Fai mai, sis, aua e te popole o lea ou te i ai. Ou fai atu, ia okay, o le a taumafai e toa lou loto. Peitai, o lana upu ia te au, o a mea e te manao ai, momoe atu. O lea sa faatino lava. O le Aso Sa mulimuli lea pei ona saunoa le Saoalii ia Tuala, na ou alu ai o tiaisi i Toga, ona ou te fia manaomia se i Toga ou alu. Mea uma faalavelave i le aiga o si ou toalua, pau lea. Le mafai ona talitualimaina e taua lou oo atu. O le a foi se mea e maua mai i se mea e alu ai i le maliu pe a, e sau lava misi lau anu e alu atu ia te au. Ona ou fai atu lea, ua e afea e ave se mea? Fai mai, ia se i uma foi muamua oe ae mulimuli ia. Fai atu, a iloa foi e Lauana ta fiola i le faiga o taua. Ia pei o vaega ia, o la e foi e molimau le Ekalesia, e nofo lava ma fai tala o Lauano, mea moni lava na. E nofo ma fai tala o Lauano, fai mai e a, e ese, e le mau le afa, e le onosai. Ia, ae ua masani ai foi maua i tala a le tuagane nei. Ia, o lau toe upu mulimuli, taua, ia, e alu, pei ona fai atu, o se molimau lea na ou avatu i le afiafi lenei. Sa fai lana faasilasilaga o lona maliu, tau sue solo se isi, ae na ou ofo ou te faia, ona sa fai e Taua le faasilasilaga o le maliu o Luciano. O lea la na ou ofo ai ou te alu e fai. Sa ou alu e faataitai le faiga o lona leo, peitai, a lea ua ou maua, lea ua ou maua le faiga o lana faasalasala. Faafetai Taua. Malie atoatoa lou loto ia te oe aemaise si uso ia Losania ma le fanau. Ia aua e te popole. Ia, atonu o se taimi ia, a o se masina, lea la ua sau tatou nofo, tatou nofo i tai, ia e tiai ai loa gauta latou ia. Ia, o se leo molimau lea e avatu i lenei vaega o le afiafi ma lau tatalo i le Ekalesia aemaise o paia, faamolemole, o le a se sese o taua vaai lalo, faamolemole faamagalo, a ia uli ma sao le faigamalaga i le Malo e faavavau. Ma le agaga faaaloalo, faafetai. Ia, o lea ua tatou oo mai i siui. O upu a le Aposetolo e, ou te loto ina ia outou iloa le ausoe le mataupu i e ua momoe, ina ne i outou faanoanoa e pei o isi e leai se faamoemoe. E ala ona tatou fetagisi, misia le mafutaga, ae aua ne i galo, afai e moe, e toe ala. E i ai le faamoemoe o le toe tu. Faamoemoega lena o lea tatou te tausinio i ai. E fai mai ai Iesu i le Ioane foi lea 5:28, aua tou te ofo i lenei mea, e i ai le aso e faalogo ai latou uma o i tuugamau i lona siufofoga, o e amio lelei e toe tutū i le ola. A o e amio leaga, toe tutū i le faasala. E ala ona faasala tatou, e te le o iloa fai lou ola. Ola nei mo le Atua. Ia, o le a tatou tulai faatasi mo le tatou tatalo, ia, mo le viiga, ia ona tatou auina atu lea o le sa o lana auauna i le taavale, ia, ma faagasolo atu ai tatou polokalama. O le a ou saunia le tatalo, o le a tatou tulai faatasi. Lo matou Tama e o i le lagi, ia ua maea nisi o vaega sa feagai ai ma lou nuu, e ala foi i viiviiga ma safiafiga ona o lau auauna, ia po o toe aso faapitoa mo lau auauna o lo o matou mafuta i lenei itula afiafi. O lenei o le a matou foutuua, ia le Atua taitai lou agaga i mea uma, o toe aso o lau auauna i luga o le fogaeleele, ia faapea ona faalaulelei e lau afio, ia ma aumai se tau lagilelei, ia e faamaeaina ai toe sauniga o lau auauna. Ia agalelei ia i ai pea lau faamafanafanaga i aiga galua aemaise o uo ma e masani, ia aemaise totonu o lau Ekalesia, ia matou loto tetele, ia matou te iloa ua le o toe mamao lena aso, o le a toe feiloai ai lau fanau, o e na oti o ia te oe Keriso. Faamanuia i matou uma i lenei afiafi, faamagalo i o matou sese lo matou Atua, ua matou ole ma valaau atu ai e ala i lou Suafa Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. Puapuagatia le olaga e manaomia i se fautuaga. Ua mou malie atu nei fiafiaga, te ua tatoe malamalama. E au ia i le aiga pele ma le whanau, sa faamoemoe i le ola e faavavau, ae tagi pea i taliga lana toe valaau. Se daddy toe sau, faamolemole lou alii e, ua ou iloa nei e le faigofie. A oo mai le oti o tua atu se oli, e sili ai ona toe fo'i i le aiga moni. Ua mou malie atu o pua o tuinanau, leai sou fiafia sau le faavauvau, ae tagi pea i taliga lana toe valaau. Se daddy toe sau. E oi ai upu ola ma tautoga, le avatu mo oe le alii o maola. Lenei ua ou mua'i soli au folafolaga, ae amuia oe mama. Iesu e le matai o la maaiga, o toe asi lava noa mo ita. Ia vaai a mama ma siana whanau, si le ola e faavavau. Faamolemole lou alii e, ua ou iloa nei e le faigofie. E oo mai le oti o tua atu se oli, e sili ai ona toe fo'i i le aiga moni. Ua mou malie atu o pua o tuinanau, leai sou fiafia e sau le faavauvau, Ai tangi pea e talinga lana toe valaau. Se daddy toe sau. Faamolemole lou alii e, ua ou iloa nei e le faigofie. A oo mai le oti, te otu atu se oli, e sili ai ona toe fo'i i le aiga moni. Ua mou malie atu o kua tuina nau, lea e sou fiafia e sau le faavavau. Ai tangi pea e talinga lana toe valaau. Se daddy toe sau. Tangi pea i talinga lana toe valaau. Se daddy toe sau.